Nĩ wakyumwa ũngĩ mwaĩlu, matukũ nĩ 23 mwei wa 7 mwaka wa 2023. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, ĩtina wa maũvoo nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, twaatĩanĩe wakyumwa mũvĩtu, twasya kana tweekĩwa yĩ, tũkakomana ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, tũneenany'e o tondũ wĩsĩ ũndũ twĩkaa. Kĩla wakyumwa tũkomanaa vano na atongoi, naku mũsyaĩĩsya mwene nthĩ wĩ ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Twĩneenanĩsye maũndũ ala methĩwe maikĩtĩka kyumwanĩ kĩima. Maũndũ nĩ maingĩ, masaa nĩ manini, ĩndĩ nĩtũũtata ũndũ tũtonya wĩsaĩthĩa maũndũ asu maingĩ nĩtwamakũny'a nthĩnĩ wa masaa asu manini twĩ namo. Twĩ na masaa elĩ ma kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ nũnoonie ngwatanĩo ya Azimio ĩnatangaasĩte maandamano ma mĩthenya ĩtatũ, ala maneethĩwe matwaĩw'a, ĩndĩ atongoi ma Azimio menayumĩlya vandũ va Ũkamba kwitũ. Maandamano nĩmanatwaiwe ngalĩko sya Emali, ngalĩko sya Wote, ano ma kelĩ maneethĩwe matwaĩwe isionĩ isu, vala mũndũ ũmwe ũnatiwe nĩ thayũ kũya ngalĩkonĩ sya Wote, na ĩndĩ nũnoonie isionĩ mbingĩ andũ aingĩ nĩmanavikie na kũtiwa nĩ thayũ, na angĩ matiwa na maũmĩsye ĩtina wa mwelevano wa mavia na isasi na volisi. Na ĩndĩ kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu wesaĩthĩa, ene nthĩ aingĩ nĩmaũmĩa na angĩ nĩmatiwa nĩ thayũ. Kuma maandamano mambĩĩa, nĩ ene nthĩ mbee wa 30 matiĩtwe nĩ thayũ. Na nĩkyo kĩtumi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩ na mũtetei wa aki sya ene nthĩ. Tũtambĩte ũvika vau, nĩenda kũkũtavya kĩngĩ kĩkĩtĩkie kyumwanĩ kĩĩ. President ũthyũmũĩe wĩa, ũla nĩ Uhuru Kenyatta, nĩwĩthĩiwe ayumĩlya vaaya mũsyĩ kwa mwanae Jomo, ĩtina wa maovisa ma DCI kũvika vo na kũweta ta manavithũkĩie nyũmba ĩsu, ĩsaĩthya nĩmamantha mĩio ya kaũ kana mavuti ala meũwetwa ta me namo ũvathũkany'o na mĩao kwĩanana na silikalĩ, na silikalĩ nĩyaisye kana mavuti asu nĩmaĩlĩte ũtũngwa. Na ĩndĩ Uhuru nũneenie syĩndũ kauta, ayasya kana we anenganie ũtongoi kũla kwĩ President ũla wĩvo, President William Ruto, na eekie ũu nũndũ nĩ watho wa kĩkatiba, na ene nthĩ nĩmo maamũie ũla meũnyuva, o na kũtw'ĩka nakwataa mbau Raila Odinga. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ nayo, Azimio nĩtangasie kũsyoka ĩngĩ kĩwanzanĩ Wakatatũ. We mũsyaĩĩsya woona Kenya yĩendete ata? Vau tũvikĩte, ngalĩko ya silikalĩ nayo yaĩtye vai maandamano ma kwĩsa ũtwaĩw'a, na vai malĩ ya mwene nthĩ kwĩsa kwanangwa, vai mwene nthĩ ũngĩ kwĩsa kwasya thayũ. Kwoou silikalĩ yĩna mũũngamo wa kana maandamano aa ma Azimio nĩ ma wanangĩko, nĩ ma kũete ikw'ũ, na kĩu kĩyĩsa yĩthĩwa. President William Ruto nĩũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo vamwe na atongoi angĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. We ta mũsyaĩĩsya, kwa ndavye wona Kenya yitũ yĩendete ata, na vasongwa ũu kĩĩ kĩsa umya mũthya ata? Maandamano aa nĩmakwĩsa ũsyaa matunda, nũndũ Azimio meoneka mateũleelya kakanda, maendee na kũvinyĩĩa kana maandamano no matwaĩw'a, nayo silikalĩ yĩwetete vai maandamano movikĩa na kũtwaĩw'a. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Facebook Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, in brackets Ĩkũmbĩ ya Siasa, na nthĩnĩ wa page yitũ ya radio nĩ Mũtongoi FM, na ĩndĩ namba ya simũ yĩ vau kĩonĩ. Nĩngũũnenga mwanya ũkũne simũ, wete mawoni, na wakũna simũ, theesya wasya wa TV na redio yaku. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩkũmbĩ nĩtwavingũa, tũlike vo, o tondũ twasya tũyumaala, tũvaume na mũsakwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩ kalivu mũno kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na ĩndĩ nĩenda kwambĩĩa vaaya mũthya, nĩna wĩkwatyo kana mheshimiwa watinda nesa. Kalivu ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa, twaatianie mĩthenya yĩ o navu ĩtina mbingĩ, na twasya kana tweekĩwa yĩ mwanya wavingũka, ũkooka, mwanya nĩwavingũka. Kalivu. Na asante Bwana Erastus. Ĩĩ. Kwa mwĩthukĩĩsya mũsyaĩĩsya, masyĩtwa makwa nĩ Daniel Mutinda Ndwiki, MCA, Mlolongo Syokimau Ward, na nĩ mũvea mũtongoi nũndũ wa kũnthokya kũũ kwenyu. Nũkie na noka nĩkĩte ĩkoti, nĩ kana ĩndĩ ndiumaalũka, numaalũka o na mũsakwa. Na asante. Asante, weka nesa, waweta ũkie wĩkĩte ĩkoti, eh? Wĩsa ĩthĩa nĩwakua kĩndũ. Na ĩndĩ, my brother, karibu sana. Ĩvinda yaku ya mbee ũvika vaa Mũtongoi TV, ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩndĩ nĩsĩ wĩ mũatĩĩi, nĩwĩthaa ũyatĩĩe ĩkũmbĩ ya siasa. Karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ĩkũmbĩ ya siasa. Asante sana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Justus Mũtukũ. Ĩ kameranĩ ĩno. Nĩtawa Justus Mũtukũ, kuma Makueni County, nĩ ala metwa Human Rights Defender Makueni, na navika vano nĩmũkwona nĩnaumya koti nũndũ maũndũ nĩ maingĩ. Kwoou ũndũ mheshimiwa wamina kũneena asya nĩwĩkĩte koti, nyie neeka kumya nĩ kenda wese kwĩthĩa nĩtambatana nesa, na ĩndĩ maũndũ ala makonetye nthĩ yitũ, o kĩla ũndũ waneena host witũ, Bwana Erastus, nĩvo twenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenany'a nĩ kenda we mwĩthukĩĩsya wĩ vala wĩ, wĩthĩe nĩ ta api ĩmwe, nĩ kenda wĩthĩe nĩtasisya nĩ kyaũ kĩũtete ngũkũ, nĩ kenda wĩthĩe nthĩ yitũ nĩtamĩneenea, na maũndũ ala maĩlĩte kwĩkwa makĩkwa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩteethwa twĩ mwamba ũmwe ta mbaĩ ya Mũkamba. Asante. Ĩĩ. Aya, nĩ mũvea mũno, Bwana Justus Mũtukũ. Vaa nĩwe ĩkũmbĩnĩ, wasya ũeka kũmba ĩkoti ũtee nũndũ wa maũndũ ala mekw'o maingĩ, ĩndĩ twĩkwatye ũyumaala, twose ĩsu yaku yona mũvuko, nũkwĩnũka na mĩsakwa ya nũndũ ũna, ũsethĩa nĩwavikĩsya andũ ma Makueni. Ũsu nĩ mũtetei wa haki sya ene nthĩ, nĩkwatye ala mwatĩĩa maũvoo mũno, vilingi wa maũvoo nĩmũmwonete vo, aitetea haki sya ene nthĩ, aineenea maũndũ kauta, mũno mũno meũkonia maandamano. Twamwete vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũndũ wa maũndũ ala maneethiwe maikĩtĩka maandamanonĩ asu. Ene nthĩ nĩmanoomĩie, volisi o namo moomĩa, angĩ makw'a, na ĩndĩ nĩtwĩthaa twĩneenanĩsya maũndũ kauta meũkonia kĩu. Mheshimiwa, karibu ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Asante. Ĩĩ. Nakwa nenda kwosa mwanya ũũ nĩkethye Akamba onthe me vala maĩ mesyaĩĩsye kĩsese namba ĩmwe kya TV ya Mũtongoi ya Kĩkamba, na ndĩkwatya methĩĩtwe na ĩvinda ĩseo, although syumwa kĩthelu ĩthĩwe no ĩvinda yũmũ kwa nthĩ ya Kenya, ĩla twĩthĩiwe tũikũsĩĩa nduuthĩ syĩ kĩvathũkany'o syothootheewe na atongoi na andũ ala methĩĩtwe matenda kwona nthĩ ya Kenya yĩ na mũuo. So, nĩkwatya asyaĩĩsya maitũ onthe nĩ aima na Ngai nũmasũvĩĩte, na ndĩmathokya. Yes. Tũendany'e kwa vamwe. Alright. Aya, na ĩndĩ ũsu nĩ Mheshimiwa Francis Wambua Kavyũ, ũla nĩ MCA wa ward ya Kinanie Mathatanĩ. Na ĩndĩ nĩwamanya atongoi makwa, wakũna simũ kana watũma ũtũmani, ndũkambĩe ũsu wĩ vu vakuvĩ naku, kana ũsu wĩkĩte tai ya green. Nĩwamanya masyĩtwa moo yu, lakini nĩwĩsĩ ĩkũmbĩ nĩtũlikaa tũatĩanĩe na tũlikaa o baadaye. Kwĩ amwe mokĩte, kwĩ ala mavika. Kwoou nĩngwĩsa ĩthĩa o ndiũlilikany'a masyĩtwa moo. Kũmanya ĩsyĩtwa ya mũndũ nĩ kĩndũ kya vata mũno, mũno mũno kavinda ka ũneenany'a ta ũũ. Ũkesae kwasya, "Ũla mwana, ũla mwana." Nũseo ũkamanya masyĩtwa moo. Na ĩndĩ yu, we mũsyaĩĩsya yu nĩtwavingũa, wĩsa ĩthĩa nĩwete mawoni maku. Nũndũ twĩthaa vaa nũndũ waku, mawoni nũkũete, nĩngũmasoma. Namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ, andũ ma radio nĩngũmũnenga namba ĩsu, nĩngũmũsomea o tũendee. Ĩndĩ kwa oyu, ũmũnthĩ nenda twambĩe na ũneeni wĩ vano, nenda twĩthukĩĩsye ũneeni wa ndongoi ya Azimio, Raila Amolo Odinga, kwĩ matukũ 28 mwei wa thanthatũ mwaka mũvĩtu, aineenea ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle. Kĩĩ kya ngalama ya mĩkalĩle kĩ mũsitalĩnĩ wa mbee maandamanonĩ ala Azimio matwaiwe. Kwoou, Madam Director Lois, nengeleelye ũneeni wa Raila nĩ kenda twoselele kuma vau. I see some people who are really trying to divert attention of the public, playing populist politics with the cost of living. But the facts are that, one, I think you had, like, a crop failure. You did not harvest enough to be able to satisfy the demands, the needs of the country. Secondly, there have been other events which have taken place in other parts of the world, which themselves are major contributory factors to the rise in cost of living, not only in Kenya, but around the world. Even, you see, the USA is fighting it. European countries right now are having serious problems because of what is happening in Ukraine there. So there are factors beyond the actual control of the government. Na ĩndĩ nĩwamwĩw'a, ũsu nĩ Raila Odinga kavinda kala wekũnĩaa maleve, matukũ 28 mwei wa thanthatũ. Ũneeni ũsu nĩwe waneenie ayasya kana ve na maũndũ maingĩ ala masangĩte ngalama ya mĩkalĩle kwambata, maũndũ ma kaũ wa kũya ngalĩko sya Ukraine na Russia, na ĩndĩ ayasya maũndũ ma ngetha yĩnakwatĩkana nesa. Na ĩndĩ nĩtwĩsĩ nesa kana kaũ ũsu ũyaavika mũthya, ngalama kana maũndũ ma ngetha mainooka nesa nũndũ wa mbua isionĩ mbingĩ ineethĩwe syĩ nini. Ĩndĩ Raila kwa oyu nĩwe ũtongoesye maandamano ma kũkaya ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle. Mheshimiwa Ndwiki, twambĩĩa naku. Karibu ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Yes. Na ĩndĩ nĩwamwĩthukĩĩsya Raila. Ĩkũlyo yakwa ya mbee, maandamano aya, inyuĩ mũtwaĩĩsye ta ngalĩko ya Azimio, nũndũ nĩnĩsĩ wĩ memba wa Azimio. Mũtwaĩĩsye ta ngalĩko ya Azimio, kweli mwĩ genuine na ngalama ya mĩkalĩle? Nĩ ngalama ya mĩkalĩle mũkwendethee kana ve kĩndũ kĩngĩ kĩvithany'e yu nthĩnĩ wa maandamano aya? Nũndũ waĩthukĩĩsya Raila, ũndũ ũnaneenie ĩvinda ĩsu na ũndũ ũneenie ĩvinda ĩĩ, ndyĩsĩle kana ve syĩndũ ivĩndũkĩte. Ketha nĩ maũndũ ma kaũ, kũya no wendee, ketha nĩ mbua, Ũkambanĩ no none ũndũ tũnatemiwe. Kwoou, Ndwiki, mwĩ genuine na maandamano ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle? Ya, kĩndũ kya mbee nĩenda nambĩĩe kwa kwasya kana namba ũnengana pole kwa family ila inaisye syana syoo nthĩnĩ wa kĩsio kya Mũlolongo, vala tũnatiwe mathayũ. Nĩ mathayũ vakuvĩ 10. In fact, nĩ zaidi wa 10, na lakini metangaswa manini. Na nĩ kĩĩo kĩnene. Yu Mũlolongo yendee na kũmoni nũndũ wa kĩu. Very unfortunately, ve kĩmwana kĩnetawa Hilary, ũngĩ netawa Faith, ana umĩte nĩ mwĩsĩ wa those stories. So, yes, yes, nĩ pole sana kwa family isu. Na ti wendi wakwa ta mũtongoi kĩndũ kyoko kĩu kĩthe kĩneethĩiwe, na nĩasya, vai mũtongoi yoyote, including the government and the opposition, vai mũndũ yoyote anendaa kĩndũ kyoko kĩu kĩthe kwĩthĩwa. So, isu syĩndũ twendo siende isiwe kũendee. Yu tisyoka ĩkũlyonĩ yaku, nĩwangũlya kana twĩ genuine nthĩnĩ wa kwasya nĩ ngalama ya maisha. Na no nasye kana twĩ genuine. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nĩneew'a Raila ũndũ awetie nesa. Ĩla campaign ya either side of the government, yu statement ĩsu yanenganaa nũndũ wa brother wake wa handshake, aneenaa te ngalĩkonĩ ya kĩsilikalĩ. Na atataa kũelesya Akenya kĩla kĩtumĩte maisha ma ngarama mentha me ĩũlũ. Na we ti waĩ president kana ndaĩ the government. Aĩ just a brother to the government. Aĩ handshake partner. Na aelesya itumi ila itumĩte maisha mentha me ĩũlũ, nĩw'o aweta kaũ wa Ukraine, aweta ngewa ya drought kana climate change. Mũnyao. Na mũnyao. Ĩnasya kyu nĩ kĩndũ kyaĩle kwĩkĩwa masavu kethĩa ti kĩndũ kya instant. Kyaĩle kĩndũ kyaĩle take your time kĩkeka ata? Kĩkatheea. Na nĩngwĩtĩkĩlana nake 100%. Ĩndĩ thĩna ũla ũnokie walika, twamina ũkũna uchaguzi na twasakuana, na silikalĩ yalika yaapishwa. Ĩla ũtongoew'e nĩ President Ruto. Silikalĩ ĩno anosie Kenya yĩ ndwau. Nũndũ mũndũ ũtonya kũetewe kũua ng'ombe, na ĩyũka kwaku yĩ na mawonzu. Na we expect yĩnoe kwa haraka. So yu, ng'ombe ĩno yoka kwaku, kĩndũ kya mbee, ve lothi pala vethaa kaũi, yu akoneka pala vethaa kaũi, kayũmbombanw'a. Nĩ kana ng'ombe ĩno ĩno ĩthĩe sawa. Lakini kĩla kĩtie thĩna kyu nĩ finance bill. Bwana Erastus. Nũndũ ĩla Kenya yĩ ngalĩkonĩ isu nĩtwĩtĩkĩlana kana economy nĩ thũku, twĩtĩkĩlana factors isu syonthe, lakini nĩtũkwona ndalili sya kũete solution. Yu nĩ kana ũmanye thĩna vala wĩ. Nũndũ na ndalili ya kũete solution ya mathĩna yonekaa through policy na mĩtalatala. Etha nĩ silikalĩ ĩkatũtavya ĩ, nĩkona, nona, nona. And at the end of the process, maisha ma ngarama meka ata, nĩmekũtheea. Lakini kĩla tũnoonie, nũndũ ũmwe nawĩw'aa ũndũ Mũswahili waisye, kuweka msumari moto juu ya kidonda. Already kĩtau kĩvo, na kĩilĩlwa kyaũ, mũsumaa mũvyũ. Nũndũ nĩenda kũtavya nesa, finance bill ĩno nĩyetete thĩna maisha ma ngarama, na icho wananchi mena woo. Yo na wananchi But finance bill ĩnokie ngalama yo ĩũlũ. Ĩnokie yĩ ĩũlũ nĩngwĩtĩkĩla. Yes. Lakini ũndũ ĩ finance bill ĩvw'aa, yĩ na ndalili ya kũmatheesya kana kũmambatĩsya. That's the issue. Nũndũ nĩw'o nakwĩa nĩ kĩtau already kĩvo, na kĩtau kĩnevo, na nĩngwĩtĩkĩla. Maisha mana ĩũlũ. Lakini syĩndũ ila syĩ content ya finance bill ĩsu ĩ, at the end of the process, yĩkĩtotheesya maisha ĩ kana yĩkĩtomambatya? That's the question. So, yu ĩtha nĩwaetewe kĩtau kĩ kĩwau, maisha mana ĩũlũ, ĩtũnaĩle kwona finance bill yĩkũbalance kũchua the sickness ĩla yĩvo. Lakini finance bill ĩsu yu ĩkĩtĩte kũmambatĩsya koti wa mauta from 8% to Ĩla 16%. Ũtũũneena nĩ Finance Act. Finance Act, yeah, nĩyo ĩkwĩsa ĩthĩ mwĩao, yes. That Finance Act yĩkĩta kwongelela kyaũ? Nũndũ ũmwe na kũtwaa mũndũ ena kĩtau sivitalĩ, okay, oye sivitalĩ ndakĩtalĩ akĩtume, akĩte ũkĩthanthaĩsya. So now, yu mwene nthĩ, eiwa aikũnĩka nũndũ wa kwona pate ndalili na pate hope. na vate matumaini ma kana maisha nĩmeĩsa kũtheea. Kũu maandamano nĩ ũsũngĩo wa ngalama ya mĩkalĩle. No, no, kĩla kĩvo maandamano, kĩla kĩvo, let me tell you, yu ĩla Finance Act ĩsu, before ĩtw'ĩke act, ĩtanamba kũasendiwa, nĩpeethiwe na kĩndũ kyetawa public participation. Na mashirika onthe vyũ, NGOs, private sector, every andũ onthe ala maneenie, 80% maisye nĩ nthũku. Nona? Nayo silikalĩ yathi yasya ĩ, twĩmĩeta ĩthũkĩte ũu. Nona? So yu kyu nĩkyo kĩla kĩetete thĩna. Okay. Ti aĩ ve thĩna ũngĩ. That's the major problem. Alright. Nĩngũka kwaku ĩngĩ twende. Mũndũ wĩ Mũtukũ. Yes. Nĩnĩsĩ nthĩnĩ wa kĩatũ kĩla wĩkĩte kya kũtetea haki sya ene nthĩ, maũndũ ma ngalama ya mĩkalĩle, nĩnĩsĩ nĩwĩthĩĩtwe ũyatĩĩa, na ũkona, na ũkethukĩĩsya mawasya ma atongoi. Nĩwĩ Mheshimiwa Ndwĩki aitwĩa kana ĩsu yaĩ ĩvinda ya siasa, na Raila aĩ, twasye nĩwathengeanie na silikalĩ ĩla yaĩ vo, kũu atataa ũmĩtetea. Na wasisya ũĩ nĩwe ũtongoesye maandamano. Na kĩla mekĩte vaa mbee, point number one, nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Maasya maandamana na ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ mũno. Kwĩanana naku, Azimio kweli metetea mwene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle ĩthee kana ve na kĩndũ kĩngĩ mavithĩtwe ũtee? Okay, asante sana Bwana Erastus. Nũndũ wa ĩkũlyo yuyu. Nĩendaa kwasya ta ũũ. Mbee wa ndanamba kũweta kyũyu kya ngalama ya mĩkalĩle, yes, lakini nĩkwenda kũweta maũndũ ala twĩkaa katika civil society ya Makueni. Yes, kwa mĩtũkĩ. Organization yitũ ĩtawa Maxon, ĩla ĩtongoew'e nĩ Daniel Mutunga, na coordinator witũ etawa Think Tower kana Joseph Kioko. Ũndũ nĩmansyaisye. Nĩendaa kwasya ta ũũ. Nĩteew'aa nesa vaa kakilivu kau ka Raila aiweta kana kaũ wa nini wa kwa Ukraine nĩwakosete kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Cost of living kwa Kĩsũngũ. Na yuyu, ĩla waweta Ukraine, kaũ ũla waendee ku, ona yu okw'o tũneena yu ndatĩkanĩ ĩno, no waendee. Lakini ĩvindanĩ yuyu wasisya wa compare then na ũmũnthĩ, wĩthĩa kana kaũ ũsu wa Ukraine, kĩla kyakosete mũno mũno mawetaa nĩ ĩla yĩtawa inflation, kana world recess. Yes. Ũkethĩa kwĩna economic recession duniani yonthe nũndũ wa kaũ ũsu. Lakini weethĩa kĩla kyakosete mũno vyũ nĩ kũkosekana kwa mbua. Weethĩa kwĩna yũa yingĩ mũno vyũ, kĩla vandũ vena nzaa, na nĩmũnoonie mwaka mũvĩtu, indo siikwa kwa wingĩ mũno vyũ. Yeah. Na andũ kũya kũndũ kwĩtawa West Pokot na kuku, na isio mbingĩ ona Ũkamba, kwĩna nzaa mbingĩ mũno vyũ, andũ mayenda ũtethyo. Yuyu, kĩla ngwenda kũneenya ĩũlũ wa maandamano ano, ũndũ ũmwe nĩenda kwasya kana maandamano nĩ protected katika katiba ka Kenya, yes, Article 37. Yeah. Na yu nũndũ nĩ protected, ĩla ĩtawa right to demonstrate, kũandamana, picketing, na o vamwe na kũprotest, kana kũpresent petition kwa authorities ila syaĩlĩte. Yes. Ethwa nĩ National Assembly, ethwa nĩ County Assembly, mwene nthĩ ena haki ĩsu. Atũmĩĩte act, atũmĩĩte katiba, ĩla ĩtawa indirect kana direct. Indirect nĩ kũtũmĩa andũ ala tũsakũĩte, yes, nĩ kenda makatũ represent. Indirect nĩ ta nyie Justus Mũtukũ, nĩ mũteti wa haki sya mwene nthĩ, ngathi straight, ngathi kotini, nga petition, na ndi defend. Ĩsu nĩ direct. Yes. Kwa yu nĩendaa kwasya ta ũũ, yu katika mĩkalĩle, kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, na ĩndĩ kidogo ũtaumĩte vau, maandamano methwe me ma mũuo. Ĩĩ, yes. Maandamano, katiba kĩasya methwe me peaceful na wĩ unarmed. Yes. Ũtakwatĩte silaha kũsilya mavia sya mũthemba ũsu. Kwoou ithyĩ nĩ ta civil society ya Makueni, nĩtũũ condemn maandamano ala mekwĩthwa makatonya kũkosi ngasia, na no tũendee na kũkũlya andũ ma Kenya, wese kwĩthĩa ĩla meũvanga maandamano, nũndũ ti protect katika katiba, maikathi makuĩte mavia, maikaengage polisi, okay, methwe mena ma mũuo, na ĩndĩ maisyoka mewĩthĩe nĩmakũnĩte report kwa OCS, maonany'e process nĩyo yuma vaa, okay, na mĩthi mpaka va. Kĩla kĩngĩ ngwendaa kũweta vuvu katika Bwana Erastus, ngalama ya mĩkalĩle. Nthĩnĩ wa ngalama ya mĩkalĩle. Finance bill ĩnaendie through process syonthe sya mbungeni ya National Assembly. Na yathi through, kwethwa na kĩndũ kĩtawa public participation, ũndũ mheshimiwa waweta. Public participation nĩ allowed, nĩ mbĩtĩkĩlye, even katika national government na county government. County government, waisye katika Government Act ya 2012, nĩyeletye public participation, nĩ kenda mwene nthĩ, katiba kaa ka 2010 kaasya mwene nthĩ no nginya akonanw'e nĩ maũndũ ala ũkwenda kwĩka. Kyu ĩkĩneethĩiwe. Na kyaw'o, ene nthĩ aingĩ mũno vyũ nĩmanaisye finance bill ĩno yĩna syĩndũ mbingĩ mũno vyũ katika taxation, wese kwĩthĩa yĩ ĩũlũ mũno. Nũndũ taxation yĩ ĩũlũ mũno vyũ, nĩ kũkosi ngalama ya maisha kwambata. Na mũno mũno ĩla yetie thĩna mũno vyũ nĩ fuel tax. Ĩla yumie 8% yathi mpaka 32%. 16. 16. 32%. 8% to 16%. Yes, yes. Isu nĩ times two. Na ii times two kũmaanisha, ethwa nĩ mauta, ve super, ve petrol, ve diesel na mauta ma taa, isu na ila syĩtwa gasoline. Mauta asu no nginya mambate na nini, na lot ũlũ mũno vyũ. Kwa kĩtumi kyu wesa kwĩthĩa yuyu, mũndũ wa kamota vaaya, wĩ vaa Wote, wĩ vaa vandũ vetwa Kalawa, mũndũ wĩ vaaya Emali, wesa kwĩthĩa ĩla diesel ũnakuana na silingi 50 kana 100, nũndũ mauta nĩmambata, yĩmbidi ambatie namo aene nthĩ ala meũkua maina ũkwati. Kwoou wesa kwĩthĩa yu biashara ya kyaũ ya ngalĩkonĩ ĩsu nĩyanangĩka, kana nĩethwa ĩna thĩna. Kĩla kĩngĩ, o katika ngalama mĩkalĩle, ũka ũkethĩa yu nũndũ mauta mamina kwambata, in fact, economy ya nthĩ ĩno ĩndwavĩawa nĩ fuel. Na nũndũ Kenya vaa tina fuel ĩla twĩkaa atĩ tumasya nthĩ sya nza, ikauma kuma nthĩ sya nza, ika importiwa, ika refinwa vaa Changamwe, na ila ingĩ ikoka kũu nĩ kenda ĩũke katika pump price. Yu ĩla vanookie wesa kwĩthĩa ngalama ĩsu nĩyambata mũno vyũ. Nĩ nasya nĩmũnonie Okiya Omtata, ona kau kwa Makueni mambĩtaa Omtata wa Makueni. Okiya Omtata na vamwe na angĩ nĩmanaendie kotinĩ, mai matwaa petition, Yes, yes. makaũngamie Finance Act ĩno nũndũ nĩ act nũndũ ĩnasainwa nĩ president. Lakini wesa kwĩthĩa ĩla ĩtawa EPRA, organization ya kũcontrol prices sya mauta, yĩtawa EPRA, yathi against court order, ala mauta maambata. Okay. Yu ũmũnthĩ nini lita ũmwe wa super kana wa petrol wĩ range 200, nĩ Wote ũmũnthĩ kwakya, nethĩa mauta meuma 200 na kĩndũ vandũ vau. Kũwesa kwĩthĩa ngalama ĩsu ĩũlũ mũno vyũ, na ikosi maisha mayambata mũno vyũ. Okay. Kwoou yu ũyũka vaa yu ũendee na kũmina. Maandamanonĩ aya, nĩva kwĩsa kũsyaa matunda? Ũndũ masukumĩte, nũkwona maandamano ano metetheesya nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ kũtheesya ngalama ĩno ya mĩkalĩle tũũweta ĩũlũ, ũu waelesya? Ĩĩ, na asante kwa ĩkũlyo yuyu. Maandamano ano, ũndũ ndonya kũweta nĩ kana no nginya methwe me ma mũuo, nĩ kenda wese kwĩthĩa serikali nayo nĩ Mo nĩ ma mũuo kĩndũ kya mbee kwendana naku. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana, na nĩenda kũneenea Makueni, kĩla kĩnaendeeie mũthenya ũũ wa maandamano kuma ũsĩ wa katatũ. Maandamano ala maĩ Wote, ĩla mambĩĩisye, nũndũ nyie naĩ vo Wote, na nĩnoonie kana katika clips. Nĩtwoonie polisi, nũndũ nĩmew'ĩke maandamano maendeeye. Mookie katika, mookie kũla kwĩ andũ mailye, o kũla nini kũya bus park, na mambĩĩsya kwĩkya tear gas. Kũu ĩ tear gas, in fact, polisi ya Wote nĩyo ĩnamobilizeie andũ ma Makueni Wote. Nũndũ mew'a tear gas mwĩkita kũka, nduka nĩsyavingwa, mavinga vai vandũ vangĩ meũthi. Kũwesa kwĩthĩa me vuvu. Na yu maandamano asu maendeea na confrontation nginya va cause kĩkw'ũ kya mwanake ũmwe wĩtawa Peter Ngolanye. Na ĩla ũnaathiwe, wesa kwĩthĩa ũnĩ wake, ona kau mainaĩthwa polisi naĩ ku kwa wingĩ mũno vyũ. Kũu kĩla kĩvo nĩ nĩnaweta kana maandamano methĩwa me ma mũuo, lakini kĩla kĩ maana mũno vyũ, nyie ngakũlya nasya, a maandamano ethwa methwa mena maafa mũthemba ũno, kava makamba kũekwa, na nũndũ ve ĩkoani yĩ kotinĩ, ĩla ambapo nĩ ya finance bill, na nĩ na Chief Justice wa Judiciary, Martha Koome, nũnatewie ĩla ĩtawa bench ya majaji atatũ meke ruling. Kwoou nĩtĩe kũlya, taketha mamba kũsuspendiwa nũndũ wenda nĩ katika bench isu ika rule, ikasya atĩ fuel nini ikata, nini finance bill ĩno, kakĩlaũsi kano ka mauta, katheew'e marimi ĩla 8%, wĩthĩa ve kavaa. Na ĩndĩ ngalama ya maisha ithi nthĩ. Nĩngũka kwaku ĩngĩ ĩũlũ wa makũlyo ĩũlũ wa maandamano aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Mheshimiwa Kavyu, nĩwethukĩĩsye atongoi asu kwa ndatĩka mbingĩ, na nĩwethukĩĩsye mũtongoi ya Mheshimiwa Raila Odinga, ĩndĩ ĩsĩ ũneeni ũsu ti mũeni kwaku, nĩ ũneeni familiar. Wamwĩthukĩĩsya Odinga ĩvinda ĩsu na ĩvinda yĩĩ, ena ĩla yĩtawa double standard, kana wĩona kĩla matwaĩĩsye oyu nĩkyaĩlĩte na ũndũ meũneena nĩw'o vaĩlĩte kwĩtha vayĩkĩka, nũndũ wethukĩĩsye Odinga ĩvinda ĩsu na Odinga wa oyuyu nĩ tofauti, nũndũ oyu asukumĩte ngalama ĩno ya mĩkalĩle ĩtheeye, na ĩvinda ĩsu nĩwanenganie itumi ila ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ, na itumi isu kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ iyathela. Kũatĩanĩa na ũneeni ũla mũtongoi wa opposition Raila Odinga wethaa tũyĩw'a clipnĩ kĩu. One, kyamba kwonany'a nĩ mũndũ wĩna ĩla twĩtaa double standards. Nũndũ na ĩvinda yĩngĩ nĩ vava Erastus neeie mwene nthĩ, maisha ala Raila ũkwĩw'a mambatie, mambatie kwake. Kĩtumi nĩkĩ? Ĩvinda yĩu wateteaa silikalĩ ya Uhuru Kenyatta, Ĩla nĩyo ĩnalikisye nthĩ ya Kenya yĩimanĩ yĩla twĩ, tũendee ũng'ang'ana kwĩyunya. Ateteaa nũndũ ĩvinda yu eew'aa maisha maendee nesa. Mũkenya ndasya maisha nĩ mambatu. We ndamew'aa nũndũ ĩvinda yu kĩla kĩndũ asũvĩawa e silikalĩ, mũtu waũĩawa e silikalĩ, mauta ekĩawa e silikalĩ. So ndaeleawa Akenya ĩla mekwasya maisha me ĩũlũ memaanisha ata. Na ĩvinda yĩu, watũmĩĩte nzĩa ĩla ũkwenda ũtũmĩe oyu, keka ndaakũna handshake. Sorry. Enda athũkũmie wĩa ũla wake wa kwĩkĩa silikalĩ of that day in check. No ũmũnthĩ, kentha nũlilikene nesa, na Akenya nenda makethĩawa na kĩsũanĩo kya kũsyoka na ĩtina, makasisya tumĩte vaa, na nĩva tũendete. Twĩ vaa na nĩva tũendete. Nũndũ 16% ĩno yĩ implementiwe oyu, ti ĩndĩ ya mbee yoka. Immediately after handshake, silikalĩ nĩ attemptie ku introduce 16% VAT kwa mauta. Yes. Na ũla watongoetye na akasukuma na nzĩa yĩ ĩũlũ, ndaĩ ũngĩ other than Raila Amolo Odinga. Nĩwe watũmĩtwe silikalĩ ya Uhuru Kenyatta ĩvinda yĩu a drive ĩ agenda. Na nĩvo wesie kwĩw'a aineena ũneeni ũsu waunya, ayenda ũ justify kana President Uhuru Kenyatta nde vandũ ũkũkomana na cost kana mĩkalĩle ya maisha kwĩntha yĩ ĩũlũ. O twĩsĩ nesa, wasisya ĩvinda yĩĩ kuma 2019, mũtu wambĩĩie kwambatĩla vau. Na ũkasisya ĩ fraction ĩla yambatĩte, oyu uma around silingi 200. Na kĩndũ. Kuma 2019 yambĩĩie o kwambata yavika 180. Na last year mayũka kũ hand over mũtu ũnaumaa 190 vandũ vau. Na Mũkenya ethaĩkayaa, na ĩla ĩvinda o aneena, Raila nĩwe ũnaĩ mũtetei wa silikalĩ ĩvinda yĩu. Kĩu kĩonany'a kyaũ? Ũmũnthĩ, maandamano ala ũendeesye, na no mbaka Akenya makasalukya. Yes. Ũmũnthĩ akesa ũkwatĩanĩa na President William Ruto, ũnĩ ndwĩw'a Raila aineena ngewa ya maandamano. Wĩw'a ookĩla akasya ĩngĩ Ukraine kaũ ũtaaĩsa ũthela. So, Raila atransformĩte kuma a Democrat kana mũtetei wa haki sya mwene nthĩ ũla wambĩĩie ewe, na kĩla mũthenya aendee o transform kũtw'ĩka kĩndũ twĩtaa opportunist. Nĩkĩ? Nũndũ nũmanyĩte e na andũ aingĩ mamwĩthukĩĩasya kĩla ĩvinda. Amanyaa ona naasya kula, nĩũkanĩte maandamano, na nũndũ ve andũ mambĩthukĩĩasya, na mũno mũno atũmĩaa mbaĩ ĩla yake. Na nĩona Mũkamba ambĩĩisye kwenda ũdragiwa ũkombonĩ ũsu. Na despite kwĩtha mũthenya ũmwe nĩtwenda kwĩsa ũtongosya nthĩ ya Kenya, yes, ĩ route ti ĩsu ya kwananga malĩ ila sitũ. Nũndũ sisya, myaka 5 ĩnathelile ĩsu ya handshake, silikalĩ nĩna investie mũno Kisumu, na maseũvĩw'a syĩndũ mbingĩ. But yĩtw'ĩka kĩla myaka 5 yathela, nũndũ Raila nĩwĩtisye kĩvĩla na alea ũkwata, maũseo onthe na investment ila sinaseũviwe kwa Kenya nĩsyaĩle kwanangwa nĩ kana Raila ethukĩĩsw'e. Na kĩu nĩkyo tũũleana nakyo. Okay. Na my friend vaa asya kana katiba ka Kenya nĩkanengete mwene nthĩ mwanya wa kũandamana. Na kĩu ngwĩtĩkĩlana, yes, nakyo mia kwa mia. But ve vandũ maketie ũtia, ĩla wanengwe mwanya wa kũandamana na kwĩka alĩ na kũkĩlya wasya waku kũelesya vala wĩw'a wĩ mũvinyĩĩe. Yes. Ve part matiaa ĩla ya kwasya kana waĩle kwĩntha ũte armed in any way. Ĩvia, depending na ũndũ wĩsĩ ũyĩkya, nĩ ũtw'ĩka weapon. Ĩla wathi ũkuĩte mũtĩ kana kĩndũ chochote kĩtonya kũũmĩsya mũndũ ũngĩ, wĩnthaa wavĩndũka from kwĩntha wĩ mwandamanaji wa mũuo, na ĩkageuka ĩkatw'ĩka nyamũ yĩtawa riot. Na ĩla wambĩĩsya kũ riot, riot nĩ ĩla wĩthĩaa nĩ maandamano mate na mpangilio, na kĩeleelo kyakyo nĩ kũete wanangĩko na kũothothea ũvungũlu wa mũuo. Yes. Na nenda ngũnenge a very good example. Kĩla kĩvathũkanasya Erastus na mũsikalĩ nĩ uniform. Nũndũ kwakya umaalũkile, either mũka waku kana syana syaku syakwĩa, "Daddy, jioni ũisyoka, syoka ũkuĩte mũkate." Now'o mũsikalĩ ayuma kwakya eekĩa ĩla uniform, mũka wake, syana syake methĩawa mayĩ expect wĩoo asyoke e mũima. Yes. But sisya kĩla kĩneethĩiwe Emali. Yo ĩla ngalĩ ya volisi ĩnavĩviw'e nĩ peaceful demonstrators. Aya, wĩkũlya ĩkũlyo ĩsu. Kidogo tu nambe wete kĩu kya Emali, nayo ũnatw'ĩka kamwana kala kanaathiwe Emali, ona kainaĩ nthĩnĩ wa maandamano. Nĩngũkwatanĩsya isu syelĩ. So, kwaisya ngalĩ ĩsu nĩ sawa, nĩ ya volisi. Na volisi ĩla wooka wĩ maandamanonĩ, ethaa okĩte one, kwamba kũũsiĩĩa ndũkese kwĩyũmĩsya we mwene. Kya kelĩ, kũ make sure ũla ũngĩ wĩ vu ũtee, we ũtenda ũthi maandamanonĩ, ndũna interfere na haki syake, yes, sya kũendeea na maũndũ make. But ngalĩ nĩyoka yavĩvw'a, yokeka yĩnaĩ na asikalĩ manaĩ nthĩnĩ. Ũmũnthĩ twĩntha tũyĩea ngewa yĩva? Mentha manaaisye thayũ. Nũndũ mũsikalĩ ti immune to pain, nĩ mũndũ kĩkw'ũ, mũndũ takwa no mũndũ takwa. So, ona ala mekũneenea ĩũlũ wa human rights, yo ĩla masya, volisi we no akũnwe, we no avĩvĩw'e ngalĩnĩ akakw'a, mo menthaa maimũcategorize va. Na wasisya yu ta kana kau kanaathiwe na andũ aingĩ ala maketye kwĩthĩa, na ũũ maybe no ta ũndonya kunya kwa Kenya. Ĩla weew'a kwĩ maandamano, ona weew'a ngasia vaaya nthĩ, ndũkathi ũngama vandũ ndĩlĩsyanĩ ũsisye. Nũndũ I think pia nayo training ya asikalĩ ala twĩ namo yĩna thĩna. Nũndũ vandũ va kũatha andũ, wĩnthaa kenthe vathũka waĩle o kũna kya nzevenĩ. But ũkaisya ingĩ mo, ndĩsĩ nĩ training yĩna thĩna. Yu ta kamwana kau, kaathiwe ke ũtee, na kĩla vandũ mũndũ ashuti kĩsevenĩ, nake ekũna ĩvuti yĩilyĩ. Okay. Akolwa kana ve mũndũ yũthi ũmwĩthĩa vaya, ona mũlolongo kwa Mheshimiwa Ndwiki. Andũ aingĩ ala manaathiwe, manakũniwe nĩ ĩla yĩtawa stray bullet. Na Mheshimiwa Kavyũ, wendee na ũminũkĩlĩĩlya ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu. Maovisa ma volisi nĩmaĩle kũthi maandamanonĩ na bullet, kana maĩle ũthi na rubber bullets? Nũkũlya ĩ, ũmũnthĩ vaa Masakũ, polisi, vengi kana nduka ya mũndũ, akakũna simũ vaya, akasya ve andũ mooka na maketya ũpora nduka yakwa. We mũsikalĩ aĩle kũresponda ilye ata? Armed. So, ĩla wooka, kwaku mũtugo ũmĩsĩ. Ĩla wooka, na ndiũ support mũndũ yoyote Mũkenya kwasya thayũ. Nũndũ Kenya ĩno nĩ yitũ, na ve ĩla yĩtawa right to life. Yes. But katiba ũndũ kaseũvĩtw'e, ĩla wookĩla ũmũnthĩ, nthĩnĩ ya kũ-exercise right yaku, ũi cross, ndwambĩĩsya kũinterfere. Yu ta ũmũnthĩ, ũla ũngĩ. Twasye katiba ĩkanengete mũuo wa kũandamana. Na in the process ya kũandamana, ndĩkomana bro ũna ndĩmũkũna. Yo, mũsikalĩ ena haki ya kũ make sure we nĩwasũvĩĩka na ndĩkũinterfere nake. 'Cause mala maingĩ tũsiasyaa vavu, lakini sisya, mũndũ ĩwooka, na ingĩ, kentha mena courage ya kũlika volisi in the name of maendete kwĩka peaceful demonstration. Nũnoonie ngalĩ yavĩvw'a. Yo andũ asu mekwĩyĩta in the name of waandamanaji, makalika na vaati nthũku, asikalĩ maisemba na mailika amari, na mayumaalũkaa mavuti mathangĩte kĩla mũndũ. Ĩla silikalĩ yĩkwĩwa yeke ũvũano, wĩw'a kyavĩndũka kĩkatw'ĩka silikalĩ of the day nĩkũemwa nĩ kũ-protect Akenya. Okay. Ve andũ mathangiwe vandũ. Alright, alright. So, no mbaka tũyumaalũka na kũthi kũandamana. Ĩĩ. Ũkenthaa one, kentha nũkwenda, na nenda ngũnenge na example ya Kathiani. Kathiani yatw'ĩka assembly na picketing ĩla yeekiwe yaĩ ya mũuo. Vai mũndũ waaĩw'a woo waiw'a. Na asikalĩ maĩ kw'o, na maĩ na mavuti. Mũkutano wookie weekwa nesa, na kĩla mũndũ amina, na moko na malika Masakũ. Na maĩ na red carpet kwanza. Na valikwa. Ona eka na ngewa ya red carpet. Mamina Kathiani matheea maneenanĩtye na ene nthĩ. Vai vandũ maaĩkĩw'a tear gas. Vai vandũ maaĩka ata. Vai vandũ mũndũ wathwa. So, ithyĩ ta ene nthĩ, ona tũkaumaalũka tũyandama, nũndũ onakwa no ngwĩw'a maisha me ĩũlũ. Na kĩla kĩngĩ, ndĩsũngĩa vaa kwa VAT ya 16%. Yes, nenda ũmine. Nĩ sawa, nĩnongelilwe yavika 16%. But kĩla twaĩle ntha tũitavya mwene nthĩ, after kũvika 16%, yo silikalĩ yĩkie ata nĩ kana kũmũsũvĩa mwene nthĩ? Na one of the drivers sya mauta kwĩntha me ĩũlũ, yĩnthĩawa no exchange rate ya dollar. So silikalĩ kĩla yĩkie, ĩnegotiatie ĩla ĩkwĩtwa government to government oil deal. Vala wĩthĩa silikalĩ wa Kenya nũtonya ũa mauta ũtũmĩĩte silingi ya Kenya, na ma negotiate for a credit period ya 6 months. Okay. Ĩ 6 months, nĩtheeie, ma negotiate nũmatheeie mauta. That's the question. Nũkĩta kwaku, ĩ 6 months, ĩ 6 months, yĩmaanisha oil marketers, ala maetae mauta, nũndũ wa ĩ credit period, nũkwĩntha ĩla operation cost ũkwenda waĩle kũĩva on the spot, nĩkũmũnenge period ya kwamba ũthoosya, na akwata faida ũla ũkũthoosya akaĩva vau. Okay, okay. Kũĩva na silingi yĩmaanisha ĩla ĩ mindo ĩkwĩntha yĩ actualize. Ĩvĩndĩ. Nĩsũngĩa vaa kwa vau mheshimiwa Ndwĩki ũkũnena. Kyumwa kĩkĩ nĩw'o ma agree. So ĩla ĩkwĩntha yĩ operationalized, wĩthĩa mauta ĩla cost, the dollar effect, ĩkwĩntha ya reduciwa that exchange rate fluctuation. Yaveta wĩthĩa mauta nĩmatonya ũthea. Na wasisya, last time tũnamaũa at 195. Review ĩla yĩlekilwe matukũ 14 nĩtheeie. Na zero point. Na silingi ũmwe. No, zero point. Kuma 195 to 194. Diesel yĩnetheea mũno. Kerosene, wasisya nĩnatheeie. So, o ũndũ Raila ona waakisye last year aitetea silikalĩ, ngarama ya maisha vala ĩ nthĩ manamĩtiĩlile, ti kĩndũ kya mũka one night. In fact, maĩle kwĩyova for 2 years. Okay. Tũyĩsa kwosea wĩthĩe Kenya nĩ ya All right, waneena mũno yu, nĩngwĩsa ũka kwaku ĩngĩ baadaye. Na ĩndĩ, eka nĩthi vala ve Ndwĩki, nĩ kenda nũke vala wĩ. Ndwĩki we, wĩenda yasya ata? Ũmĩĩsye o mũtuko vai? Nenda kwasya ĩ, ũkwona other than kwĩthĩa twĩ ateti, twĩ atongoi. Yes. Na ndikwona twĩ na pata ya kũka paa televisioninĩ tũtavye ene ũvũngũ, ene nthĩ ũvũngũ, nĩ kana twendeesye mũlengo fulani wa siasa. Either opposition kana government. Or the government. Ta twĩ atongoi matũtrustĩie. Na ũvũngũ mũthũku mũno. Na nĩkyo ũkwona atongoi aingĩ, ona me ĩvilanĩ, malikaa na ndeto ya ũvũngũ. Ũkona mũndũ ũkengete mũsyaanĩtye. Andũ matakengana, yani ona matew'aa nzika maikengana. Mainĩ no. Yu point yaku yĩ va? Yu point yakwa yĩ vaa. Ndini isu yatwĩka ya one on one by government. Yakũniwe last month. Netha nĩ 57 the past yonie. Masainiie kyumwa kĩĩ. Lakini signing ti kyumwa kĩĩ. Ĩndĩ sainiwe kyumwa kĩkĩ. Twĩnakwata official communication, makatheewe ndĩ. Na nĩndo challenge kapya avikiwe kũneena. Atwĩke makatheewe ndĩ. Nĩandĩke ĩthangũnĩ yĩ. Nĩ kana sio sumema kũtheea. Ũkatũmwĩe visi, nĩ Laila mũvũngũ. No tũkengana, tũsyaanĩtye metho kwa metho vate kyaũ. Kũu wona kũu ĩsu no ĩsinga. Kwĩanana naku. Nenda kũneena kĩndũ kĩmwe. Yes. Yu president yu ayũkosinda. Nĩla handshake. Wethĩa ũ e deputy president nũkũkosoa the government. Ayũka yu, siasa yuko kũnwa. In government, opposition in government. Yes, e deputy president, vavikie vandũ wethĩa ĩ, nĩwambĩĩsye ũkosoa the government. Yes, yes. Na ĩtũkwona ona syĩndũ yu kũkũnwa ũmũnthĩ security. Security yake ndũkwona ivetangwa. No ũndũ wa maũndũ aa ma kĩsilikalĩ. No, nasyo siasa syĩthaa ndisi syĩ satani kana kyaũ. Nũndũ twavetangiwe security, na wakaveta. Yu aũkũmavetangĩa security. Ndonya kwasya nĩnavetangiwa, navĩta, ani mavetangia na momoke mekata. Mũndũ olawa mĩtũkĩ mũno kĩla ngwasa syanĩkĩtye. Yes. Laila ĩla aisye kana anenganie itumi sya maisha kwĩtha me ĩũlũ. Na nĩwe mwene aĩ na formula ya ũndũ ũkũmatheesya atw'ĩka president. Kwoou kĩla awetie aelesya nĩ kyaũ me ĩũlũ, wona? Na nĩwa acknowledge kana maisha me ĩũlũ akanengana reasons. So yu thĩna witũ mwingĩ na thĩna wa Kenya, yu wone issue ĩno ya maandamano nĩyumie mokonĩ ma Azimio, yĩ mokonĩ ma Kenya ene. Yu thĩna wa Kenya nĩ ethĩwa nĩ syĩndũ ta isu, twĩsĩ twĩ na thĩna, tũikũnewa solution, na tũinewa kĩndũ kĩtawa hope kana matumaini. Nũndũ yĩla maisha mũno kĩmambata, na nawetie kĩndũ kĩva suongi. Ĩla isu maisha, ĩla maisha me yu tũleke tũnonie, finance bill ĩno yũkĩte in a way that oneka vaetha nĩ koti ũkaingĩvw'a kwa andũ ala aandĩke me wĩanĩ. Taku Erastus nakwa na Mheshimiwa Kamio na ala angĩ, ala mosaa mũsara. Koti kava wambatw'e. Nona? Na wambatw'e no mũta mekata maitheew'a. Nĩ kana mwananchi ũya ũlĩsaa matatũ ya kũthi Ilovi kũmantha wĩa. Yes. Aĩve kyaũ? Wĩthĩe nĩkwonekana ve balancing act. Okay. Lakini number one, nthĩnĩ wa mũsara waku wathi wĩthĩie numiwe koti waoleka. Yu ũla ũnosaa yu. Enda ũsie payslip yaku ya mwei ũũ, na ũikombeanĩsya na before that bill ĩtaetetwe. Wĩthĩa yu mũsala waku nũtheeie. Enda supermarket, shopping ĩla ũneekaa na 5,000, yu wĩmĩka na 8,000. So, ũyĩthĩa syĩndũ syambata. Isu no estimates, eh? Mũsala nĩweka ata? Nĩwathĩa. That's the reality. Okay, that's the reality, eh? So, iteka mũsala nũnookie, ũkatiwa koti ũkatheea. Nasyo syĩndũ sitheew'a. Maũndũ metha me sawa. Maũndũ metha me sawa, nũndũ mbesa sya mũsala isu syosaa syatethesya mũndũ ũyũ ũte wĩanĩ. Alright, alright. Kĩla kĩngĩ wenda kwenda no maandamano. Na ndiweta Kathiani. Nyie naĩ kw'o na nona mheshimiwa elesya nesa ta waĩ kw'o na ndaĩ kw'o. Nyie naĩ kw'o. Maandamano ma Kathiani naĩ peaceful kabisa. Nũndũ kĩndũ kyakyo twendie asikalĩ matũthokya nesa, twaneena, na twathi. Na mwakũnwa. Lakini ndeka nĩmekisye tear gas. Mwakũnwa. Sikiza, yu ndakeka mekisye tear gas, twende na kũneena. Mavia. Sikiza my point, eh? Kũyaĩ mavia. Thĩna, mavia, vai maandamano mendawa na mavia. Yu ĩla mũsikalĩ waatha mũndũ. Mũlolongo kwaĩ peaceful. Nenda kũtavya kĩndũ. Eka mine. Onaenda Makueni. Mwananchi enda react, polisi yapita. Makueni. Kũu thĩna ĩthaa polisi, polisi ndio yambĩĩsya kũete nduthi. Nũndũ nenda kũtavya nesa vyũ. Na mheshimiwa Kavyani na ngalakanyisye mũna mavave na nini. Kathiani. Nũndũ polisi ndyasumbwana. Kwaĩ very peaceful. Okay, yes. Lakini kũya Wote, ĩla kana shutiwe. Nũnoni, yuma Mũlolongo. Now, we are very sorry for that, eh? By the way, kĩsionĩ kyaku. Kĩsionĩ kyakwa. Mana na mpaka express. Andũ asu pole. Nduthi syokie ĩla kamwĩlĩtu kasomea Mũlolongo Vocational. Keewie kwa vinda nja, kasyae kekwĩnũka. Kenũkĩte koona ĩ, mbato ĩkwendee na nduthi, kakomoka kasyoke. Na kasyokete kaathĩlwe ĩtina. Ũkwona? Akuĩte mavuku make ma sukulu. Tũnũ mheshimiwa kwasya atĩ kĩkaw'a yu kĩkakwatwa nũme ngolovanĩ. Akinyĩte nthĩ mũthanganĩ, nĩ parallel ũu. Ũkwona? So, polisi yitũ, nĩtũkwendeka nĩwe more training. Okay. Wĩse kwĩthĩa etha, nyie yu vau, nũndũ ndiũ support malĩ yanangwe. Na nĩngumania malĩ kwanangwa vyũ. No manya nĩmo maandamano amana kyumwa kĩĩ kĩnathelile. Amana ma 3 days. Yes. Mũno mĩthu tunatembea na askari. Nona? Tunatembea na mũno nũndũ askari mo vate thĩna. Kwĩneena maandamano manene. Kwĩneena thĩna. So, kwĩneena thĩna. Mũno nalikile ku Mũlolongo, ĩla kamwĩlĩtu kathiwe. Okay, okay. Nĩw'o andũ meewie mathata. Na moosa reaction. Kwoou tũtesĩte kwĩka na kĩtendo kĩthũku. Mwananchi endaa e kyaũ. Na kĩla kĩngĩ timina kya maandamano kya mwiso. Yes, second 30. Nĩvethaa na statement next, eh? Nũtonya kũvangĩthya kĩndũ kyũke kĩkĩwe kwakwa, eka nĩtw'ĩke ninyie nĩkie. Nĩsyĩthaa syĩndũ syoka ũsu. Na nĩkyo tũwochĩte mũno, twamanathĩle ve tũmwana tũtesĩ kũla manaumĩte, na no twende na kũmanya vala tũnaumĩte. Tũnasembaa nyũmba kwa andũ, vanene mavenete andũ simũ, takataka syĩndũ isu. Na group fulani nokĩte. So no nginya tũmanye ĩ, no ethwa namo ve andũ me the other side no take advantage ya maandamano, nĩ kana malikĩlĩle meke mataĩlĩte. So bado watũtavisye, na maũndũ methĩawa. Kwoou nyie kĩla kĩvonya nĩ kũsupport maandamano, lakini methe me ma mũuo. Okay. Na maitha me ma mũuo vyũ. Na mũndũ ũla ũkũkwatwa anangĩte syĩndũ, ũsu andiliwe nake ta criminal. Yeah, all right. Yes. Yes, mũndũ wĩ Mũtukũ, nĩnĩsĩ wĩ na maũndũ ma ũweta vau. Wĩweta, nũkwĩw'a ta mheshimiwa ndwĩkĩasya. Volisi nĩmo thĩna. Na mwananĩ ũsu ũngamĩte na ũtawĩthĩtwe watĩĩe maũndũ asu. Nũndũ, oyu twĩnengane ngelekany'o yĩ vaa Ũkamba, na tũyũthi kũasa, yu twĩnengane ngelekany'o vaa Ũkamba, Emali, whatever, vala umĩte, Mũlolongo kwa mheshimiwa Ndwĩki. Kũu nĩ syĩndũ syĩ vaa Ũkamba kwitũ. Nũũ wa kũtũlwa mũtĩ nthĩnĩ wa maũndũ aya? Ĩĩ, asante sana. Mbee namba kwenda kwĩka kĩndũ kĩtwa rebuttal. Mheshimiwa Kavyũ kĩla waweta kuhusu cost of living. Ũndũ nĩ waweta vaa katika Finance Act, yes, ĩla 8% to 16% ya tax fuel. Nĩenda weta vuvu, ĩla waweta wasya, nĩwe waelesya mũno. Wasya it is a government to government. Wĩsĩ katika procurement wesa kwĩthĩa ve process ĩla ĩthaa yaatĩĩwe. Lakini government to government, tondũ wethaa weta, I agree, nĩngwĩtĩkĩlana naku. Lakini no nginya government of the day, no nginya ĩkaisya innovative ways ĩla ĩtonya kũsisya ĩkeka kĩndũ practical na policy wĩthĩe nĩnavinyĩa mwene nthĩ. Ona ethwa ya amount to ĩ 16% ĩya, na manya ve koti yongamisye kyu na manaĩkya ata, mandie ũvathũkanu na mĩao, na koti mambatya ala mauta. Kĩla kĩngĩ nĩngũleana na kĩndũ kĩĩ kĩtawa twĩ serikalini na amwe serikalini. Wathi katika National Assembly ya Kenya, wĩthĩaa nĩ bicameral. Ve opposition ngalĩ ya na ve government. Maineenea maũndũ ma nthĩ. Maineenea maũndũ ma nthĩ. Kũiĩ bicameral, mũyũmbe ũla wa opposition wa Azimio wĩ katika National Assembly aivonela serikali through Parliamentary Service Commission. Yes. Mũla wĩ katika nini, wĩ katika serikali aivawa no ĩla serikali. Wathi katika sector ta education, sukulu, mbesa ila ina releasewe nĩ government sya capitation inaendie ona kwa Azimio na kĩla vandũ. Kũu narrative ya twĩ serikalini, kyu no kĩndũ kyasoviwe na andũ. Serikali yamina kũsovwa, vethwa vena president, atw'ĩkaa president wa andũ onthe na wa ĩ nthĩ yonthe. Kyu tale kwamba kwĩtĩkĩla. Okay. Kĩla kĩngĩ nĩenda kũtavya Bwana Erastus, kana serikali yĩthĩwa na kĩndũ kĩtwa monopoly of instruments of violence. Nĩnengetwe mwanya wa kũkua mavuti na isasi, lakini mwene nthĩ ndalĩte kũkua. Isu nĩ ĩtawa monopoly of instruments of violence. Wĩthĩe yĩna mwanya ũsu. Yu nĩenda ũnengana ngelekany'o, kesi ĩla Mheshimiwa Kavyũ waweta ya Emali. Kamwana kuku kala kaathiwe, and the manner ũndũ kaathiwe, kayaa participate. Kayaa participate katika kyaũ, katika ĩla protest. Yes. Kũu ithyĩ andũ ma human rights, vo tũkwatĩkalĩla katĩ kasya atĩ, in that gap tũkasya atĩ, under which circumstances kana kaa kanaathiwe, kana mũndũ ũnaathiwe. Tũke vaa Wote, vala vanaathiwe kamwana ketawa Peter Ngolanyi. Yes. Kamwana kala kanaathiwe na kathĩlwe vaa, kĩsasi kyaumĩla vaa mũongo. Waisya angle ya shooting, mũsikalĩ ũsu vala ũnashutie na ĩnaĩ close range. Anaĩ aimĩte to shoot to kill with a live bullet. That's why kamwana kanakwie. Na nĩ family na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Yes. Na tũendee na kũna wĩa mwingĩ mũno vyũ tĩhakikishe kana family isu makwata justice. Kĩla kĩngĩ, katika ĩla mheshimiwa wa Mlolongo waweta Ndwĩki, wana Ndwĩki vano. Kwake nĩtĩsĩ vena maafa maingĩ mũno vyũ. Na mbee nĩ pole nũndũ ethwa wĩna andũ maingĩ vyũ makũnenga pole nũndũ wa state violence ĩla ngũweta. Yuyu no nginya polisi yitũ ĩthwe ĩ professional, mamanya atĩ ĩla matwiga ene nthĩ me katika maandamano, namo ene nthĩ nũndũ mayatrainiwa malika katika kĩndũ kĩtawa defensive violence. Nũndũ nĩmakimwa isasi, na nĩmamobilizwa makimwa tear gas. Na nũndũ imwana ii no ala maasila. Ala malivyaa hand to mouth. No nginya namo makekata, makalika katika that situation ũkethĩa ĩ, nĩmambĩĩsya kwĩkya mavia asu ya mũthemba ũsu. Lakini ũla wafika no. Ũtaendete vaasa, ve clip inatembea ũsaithĩa, nũkwona ene nthĩ mo ene, maivuruga volisi. Ene nthĩ maisembany'a volisi, nginya volisi makasemba makathi. Namo ene nthĩ kũlikĩlĩla volisi, na volisi no andũ pia. Ĩĩ. Na wavuruga polisi, nũtonya ũthata. Nũnone kĩla kĩnaendeea. Yu nĩvo tĩkwasya atĩ hooliganism katika nini, katika protest ta isu ya mũthemba ũsu, nĩ demonstration. Ĩ polisi nĩkyo kĩtumi ĩthaa yĩvo, ĩ identify ala meũvuruga, andũ asu makwatwe, mekĩwe va, mekĩwe nthĩnĩ, makavingwa mashtaka. Nũndũ wa kũvuruga kyaũ? Peaceful demonstrations. Demonstrations, okay. Kĩla kĩngĩ nũnona tear gas syekw'a. Wĩthĩa nĩ level ya nini, ya mbaka na mbĩa. Yes. Na ene nthĩ mayosa maikata. Maitunga. Ona mheshimiwa Kavyũ nũweta ĩ, mbona ndinonie mũsikalĩ kwosa ĩvia? Ĩĩ. Akeche. Ndinonie mũsikalĩ kwosa nini tear gas na kw'oko akekĩsya. Ĩĩ. Ũyũ kwĩthĩa, yes, yavika vandũ ĩvĩe polisi, ĩvĩe polisi na andamanaji mavika mũndũ ũmwe. Kũu kĩla kĩvo tale kũte nũndũ, kũthata kwake nũndũ mũsikalĩ nĩ professional na nĩwĩsĩ mĩao. Na akavĩtũkĩtwe kĩndũ kĩtwa the National Police Service Act. Yes. Na professionalism yake nĩ kũsisya the manner ũndũ walĩte kwĩkya kĩsasi na alĩ kwĩkya ĩndĩĩ. Etha nĩ ta maandamano ma mũthemba ũsu, kawaida ivuti yatw'ĩkwa kĩsevenĩ wona andũ masemba. No matũmĩe nzĩa isu mate kwatha andũ. Yes. Nĩ kenda wese kwĩthĩa nĩ ta save mathayũ. Kĩla kĩngĩ, kĩla kĩngĩ yu ndimina, 30 seconds. Yes. Maandamano ano nĩwaweta kana nĩmwaweta kana nĩ ta maũkosewa, nĩ metha mena nduthĩ. Nyie ngili, pavikie vandũ wesa kwĩthĩa nĩona atĩ maandamano thĩna wamo, thĩna nĩ ta nũndũ metĩtwe nĩ Raila. Mbona nĩtĩkwona nĩtĩnonie na kũu, nini Meru. Aandamanaji mayasya meandamana against maandamano ala mavangĩtwe ũnĩ. Maandamano me peaceful na polisi ĩ vau. Lakini nũndũ maina tear gas, lakini nũndũ me pro government, makweta me pro government nũndũ meandamana against maandamano. Maandamano. Kwoou nyie nielewa, Raila akama kwĩkya maandamano, ndwona polisi kwĩkya nini tear gas. Kwoou nĩkyo tũkwasya atĩ kuma ketwe mũndũ Raila ũngĩ evetange katika maandamano, methe ma ene nthĩ, nĩ kenda tĩsukume serikali, kana ene nthĩ masukume serikali, okay, nĩ kenda methe, nũndũ polisi namo no avinyĩĩe, wĩthĩe ngale, nũndũ polisi tyo mũndũ nengi, mĩsala yo tyo mĩtile. Ĩĩ, nĩw'o. Kwoou no nginya wese kwĩthĩa namo nĩtethwa na that consensus, yes, ĩeleanwe, yes, nĩ kenda polisi wĩse kwĩthĩa ndanaũmĩsya andũ. Alright. Nũndũ polisi na mwene nthĩ, andũ asu onthe navinyĩĩe. Onthe nĩ ene nthĩ. Asante. Kavyũ, ũkatũmĩa ndatĩka 1 na nusu ti sawa. Ona ndĩmina, alright, ndatĩka. Ve kĩndũ my brother waweta vava, na nĩ wonany'o kana maandamano ala maendeeswe mai driven nĩ anything to do with the cost of life. Nũndũ sisya, either ũnaĩ o mũvango wa Ngai, kana no kĩndũ kĩneethĩie Raila. Ethĩĩtwe ayasya anaĩ na ĩkua, na mũthenya ũsu ndaaumaalũka. Onentha kwĩ kũndũ kũneethĩiwe na maandamano, kwĩneethĩwa na wanango wa mali ũndũ twonaa ĩla waumaalũka. So, na ona ndwĩki ũũ kwasya nũkũsupport maandamano, mũthenya ũsu mainee mathi. Wonany'o wa kyaũ? Kana mo isũanĩonĩ syoo maina kĩndũ maatĩĩe, mendaa meteelete mewe ũmũnthĩ tumaalũke tũthi. But na kĩĩ kyo ngwenda Akenya mambĩw'e na maimanya nesa. Eka ndwĩki ũkwasya atĩ tũyĩsĩ kĩla kĩendee. For the week ĩno ĩthelile, tũyamũkĩa o wa katatũ, Raila atindie in negotiation with the government na anengane offer. Isu nĩ nzeke kana nĩ kĩndũ wĩkĩĩthĩtye we mwene? Nĩ kĩndũ kya w'o. Na the only difference, maandamano matanesa ũthela, keka Raila eũnengwe kĩla ũkwenda, amatianĩsya vu na maandamano moo, na kwanza mwaneenanga mũno ĩũlũ wa mũtu, ũkesa ĩw'a asyokeleele ĩla speech. Nayo, na nĩ kĩndũ wamanyĩie. 2011, nĩwaumisye a similar speech. Asya, tweka ũtinda tũilaumu silikalĩ ya president ũla wathyũmũiw'e Ngai, Mwai Kibaki, atĩ tiwe wĩ responsible kana wambatu kana kũtheea kwa ngarama ya maisha nĩ ũcontributiawa nĩ factors na forces of demand na supply. So, yo koisenzasya depending na ngalĩko ĩla ũũngamĩe. Okay. Na kĩu kyo, ndwesa mina ndatĩka 2. Nĩkyo twagisye. Yes. Twina thĩna na Akenya kũandamana. Na sisya nthĩ ila andũ maandamanaa mena genuine issues. Mwene nthĩ nĩwe ũdriviaa maandamano. Lakini aa ma ndwĩki no manengiwe timetable, makewa wa katatũ tũkĩle. Alright. Wa kana tumaalũke. Lakini Raila akekala avindĩtye, ona ndwĩki ũ, wĩsa ĩw'a aikwĩa maisha no maendee kawaida. So, no mpaka tũkenda na objective. Na vandũ va kũthi kwananga mali, mayumaalũka, opposition okw'o wĩa wayo Erastus ĩthĩawa vala government yendete naĩ, makanengane an alternative. Yes, makasya silikalĩ yĩkie kĩĩ, lakini keka mwĩkie na nzĩa ĩno, petha maũndũ metha me sawa. Maũndũ metha me sawa. Lakini ĩno vai option alternative meũnengane. Mekitaamũka wa katatũ, maandamano makambĩĩa saa 12 mathele 6 p.m., but maandamano kũvĩvya mali ya mwene nthĩ. Na ndwĩki enene yo ngalĩko ĩmwe. Mũtandĩthya wa Quickmart supermarket vau Mũlolongo, nduka yake Yĩnakimangiwa mavia ũkavĩtĩla vu yĩna mavũthi kĩonĩ kĩla vandũ. We mũndũ ũsu ĩ, esa ũtetewa nũũ? Na silikalĩ, mũsumbĩ ĩla waĩa kĩthitũ, akisye nĩweetĩkĩla kũsũvĩa mwene nthĩ na malĩ yake. Yes. So ĩla wathi wakimanga mũndũ ũsu, mũndũ alika supermarket, nũnonie Kisumo, Mamboleo. Supermarket ya mũndũ, mũndũ ũsu ona noĩtha akovie. Yo ĩla walika mwosete syĩndũ syake, mũsikalĩ asyaĩsye twĩnthaa tũyĩ expect eke ata? Aya, na ĩndĩ. So, no mbaka ta Kenya, yes, tũkekua in a manner that ĩteo breach mwĩao. Nũndũ wambĩĩa kũya syĩndũ sya andũ, kwananga mali, ũtransistia kuma peaceful demonstrator to riot, ũkatw'ĩka kĩng'ei. Na kĩng'ei ve ũndũ thief. Ũmwĩao wiĩtwe kyaĩle aya, ũdili wakyo. Kĩng'ei ve ũndũ kyaĩle ũdili wakyo, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Vailye ũu, vakanĩte ũu, vasongetwe ũu, na ĩndĩ ketha nĩ ndwatonyeleela, twĩ na Mheshimiwa Francis Kavyũ, MCA wa Mũlolongo, ti Mũlolongo, MCA wa Kenani Mathatani, na ũyũ vakuvĩ nakwa, ũya wĩ vaya mwiso nĩwe Honorable Ndwiki Mutinda, nĩwe MCA wa Mũlolongo Syokimau, na ĩndĩ vaa katĩkatĩ twĩ na mũtetei wa haki sya ene nthĩ, ũla nĩ Bwana Justus Mutuku, nakwa nĩ vano nĩtongoesye ĩkũmbĩ. Yĩsĩ woni waku nĩ wĩva, na ndambĩte kwa kwosa mawoni maku. Nenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vano. Lois, nenda ũtũnengelelye ũneeni wa President ũthyũmũĩe wĩa, ũla nĩ Uhuru Kenyatta, ũla ũnaneenie e mũthatu mũno. Nenda twambe kwĩw'a nĩ kenda itũneene ĩtina wa kwĩw'a ũneeni ũsu. Nĩnĩsĩ nĩwĩw'ĩte, ĩndĩ nenda yu ũla ũtanamba kũkwata wĩsa ĩthĩa nĩwawĩw'a ũndũ President ũthyũmũĩe wĩa ũnawetie. Lois. That's why I handed over whatever. I may not have supported this government, yes, but I accepted the will of the people, didn't I? You all saw me in broad daylight. Was I forced onto that field? Right? See, I did what I was supposed to do. So what else do you want? What else do you want? Na ĩndĩ ũsu no kaũneeni o kanini kau. Na ĩndĩ kĩtumi kya kwosa kaũneeni kau, atongoi, ndiambĩa naku Ndwiki tũkĩte vala wĩ. Uhuru, twĩsĩ nesa ĩvindanĩ ya ũsakũani mũvĩtu wa 2022, anakwata mbau Mheshimiwa Raila Odinga nthĩnĩ wa savalĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ kwa ũndũ kwaendie na President William Ruto atangaswa nĩwe mũsindi, nĩweew'a Uhuru ayasya kana we ndalasimĩthw'e mũndũ kũthi ũnengane ũtongoi vaya kĩwanzanĩ kya Kasarani. Na ĩndĩ ĩngĩ weew'a ayasya nũndũ we nĩweetĩkĩlile ũtwi wa ene nthĩ. Na yu ĩkũlyo yũka nthĩnĩ wa maandamano ano matwaiwe nĩ Azimio, na nĩthĩĩtwe ndiatĩĩa kĩla kĩndũ kuma maũndũ aa onthe mambĩĩa. Azimio nĩmethĩĩtwe mayasya silikalĩ. Ona ĩyo, Mwangi wa Iria nĩwosomie statement ya Azimio on behalf of the Azimio team vaya SKM Command Center. Bado mesisitiza mai silikalĩ ĩno yĩvo, mayũmĩtĩkĩla. Nĩ illegitimate. Kwanza we Mwangi wa Iria aisye nĩmo legitimate. Na yu wakwatany'a na ũneeni wa Mheshimiwa Uhuru, wĩĩw'a Uhuru nũkwĩtĩkĩla we nĩwanenganie kwa ũla wasindie. Kũu nũkũrecognize ve mũndũ ũla wekie ata wasindie ũsumbĩ. Ĩkũlyo yũka ĩ, kethĩwa chairman, ũla waĩ chairman ĩvindanĩ ĩsu yu ya council ya Azimio, nũkwĩtĩkĩla nĩ ve na president wĩvo, na Azimio nayo vaya streetinĩ methi kĩkwasya kana vai silikalĩ. Mheshimiwa Ndwiki. Ĩĩ, nĩasya nthĩnĩ wa siasa kana nthĩnĩ wa masindano, lazima vethe na mũndũ ũmwe ũkũsinda na ũla ũkũsindwa. Ona. Na kũsinda na kũsindwa ti lazima kwĩthe kwĩ reality, lakini nĩ kũatĩanĩa na mĩao. Kũlingana na ũndũ mĩao ya Kenya yasĩtye. Na ĩla kula syakũniwe, President Ruto nĩwatangasiwe ta we mũsindi. Na Azimio yathi kotinĩ. Na koti ya confirm kana Ruto nĩwe kyaũ, nĩwe mũsindi. Kwoou kũlingana na sheria, na ũndũ president ũnawetie, a hand over kwa Ruto, ona atanamũsapotia, nũndũ kũlingana na mĩao, Ruto nĩwa mũshindi kũlingana na mĩao yonthe ya kũi kotinĩ, ya kũtangaswa, kĩla kĩndũ. Kwa I think president, right, former president ananenie that reality. Na nĩtwĩsĩ yu onekana na president, ona ivila inini. Nĩtwĩ andũ matangasawa, o matasindĩte. Na maitongosya, na maiendeea maimina ũtambĩ woo. Lakini wĩsĩthĩa mwĩao nĩwaatĩĩwa. Nĩenda kũtũnga kwa ingĩ ona kũtwĩa tipo itumie vo. Vakwĩ ota nini mũswada ũna etetwe wa Finance Act, eh? Nĩnatiie process nesa kũlingana na katiba. Piũ, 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 mpaka yavika vala yĩ. Amoya moko. Lakini ndĩnendeka, nũkwona? Ndyaĩlĩte. Lakini kĩla kyaĩlĩka mwĩao kyeekĩka. Kũu wasya ona mũtongoi no alike, lakini ndaĩlĩte. No ũlike ũtasindĩte, lakini ũtangaswa kũlingana na mĩao, na itwĩka nĩwe mũsumbĩ legitimate. Na etha nĩ ve mũsumbĩ ũngĩ aya ndofa kwaku, ta kĩu kĩndũ kyaĩlĩte. Na ithyĩ nyie takwa personally, kũlingana na ndina thĩna nũndũ nye, We nũ recognize ve president. Recognize, yes, I recognize. Nye recognize ve president. But Azimio principles. Nũndũ kwa to me, mĩtalatala ĩla yĩkĩawa nĩyaatĩĩiwe na alika, na hand over. Nũndũ takeka, maybe, ndaĩ, paya silikalĩ ya hand over. So, cha ma president, former president aisye, teka paya thĩna, ndetha hand over. Na asyo, enda alasimĩthw'a. Ona? So, kĩla tũkwasya nĩ kĩkĩ. Weeyĩthĩla kĩvĩla kyo kya kũsita kĩu, nĩkyo waĩle kũnenga ndaĩa andũ ala makwĩkĩie vau. Nĩmanya kana ĩno nĩ contract ya myaka 5, na nĩ ĩthela. Nona? Na power nĩyũka ĩkatuka mũndũ blind, ũkesethya nũkwona. So, nĩkyo tũkwasya kana President Ruto, kĩla president, former president ũnanena ĩũlũ wa kĩu, ĩũlũ wa kĩla kĩnapenete kwa mwanae. Nũndũ nũkwonekea mũatĩĩe mũno. Nũndũ nĩ inyia ake ayĩkata. Aivenwa, alinzi. Yes. Na yu vatw'ĩka ai detectors me kwa mwanae. Nona? Nĩkyo nĩw'a mei. Etha mwesĩ ninye ngũsponsor ĩ maandamano ĩ. Na ĩmwĩsĩ vala nĩĩ, no mũkũo kwakwa. Mwĩthĩni inyia wakwa nĩkĩ? Mekane ya family yake. Mwĩthĩnia kana, mwĩthĩnia kĩmwana kyakwa nĩkĩ? No mũkũo kwakwa ĩ, mũka Come for me. Na mũindavya, na tũifesiana. Okay. So, yu pe twasoma ĩtawa Shamba la Wanyama, na mathĩna mooka, yu ĩla wĩ nthĩnĩ wa leadership ũte secure, thĩna ũkĩlasya wooka. Yu takwa ngetha nĩ vandũ ngwatie leadership na Mheshimiwa Kavyũ. Na nditha ndikwatwe mathĩna maingĩ. Mathĩna mooka nĩlilikana opponent wakwa. Ũndũ pe ngũlũe yu ĩla yalũngilw'e mũũndanĩ. Na vakĩlasya mathĩna mooka, vakatw'ĩka no kyaũ. So, yu nĩvavikie vau, na ti vaseo, silikalĩ nĩvikie vau. Okay. Kwona ĩ, yu mathĩna aa mekũka ĩ, ati maandamano aa ĩ, twilĩlwa nĩ kyaũ. Na that's very bad stress. Nyie kĩla ndoka kũnengana wĩto kana twikwenda loss of life. Yes. Teka maũngama, maandamano nĩ maũngama by all means. Maka stop. Na Kenya yĩthi at the right direction. Nĩthĩwa no mũndũ endaa kĩvĩla na myaka 5 yatheile, naye wachengiwe, either rightfully or unrightfully. Athetela kyaũ? Myaka 5. Lakini Okay, okay. Ũthĩna wĩ vo nũndũ ĩ, maũndũ, andũ nĩmekw'a nĩ nzaa. Tũsyaĩĩsye. Syĩndũ isu ikwambatw'a, syambatw'a, syambatw'a na tũivindya. Twĩtha twĩ the wrong person. Na ndwĩkiwe mina ĩ. Yes. Raise the volume. Yes, mwi raise the volume ĩ. Wasya mwĩkala nthĩ mũsyaĩĩsye ene nthĩ mayĩkw'a nĩ nzaa. Ĩndĩ nĩnĩ naweta kana andũ aingĩ nĩmakw'ĩte nthĩnĩ kumana na maandamano aya. Na kavinda kala kwatwaiwe maandamano, kwa ngelekany'o, mĩthenya 3. Wĩsĩ kwĩ mũndũ ũnavingie viasala mĩthenya 3, kwa ngelekany'o. Aya, ĩla kwĩ maandamano, nĩmũtangasie ĩngĩ wa katatũ mwĩ kĩwanzanĩ. Nĩwĩsĩ kwĩ mũndũ vala umasya silingi yake ũkũvinga. Ndũkwona via maandamano aya ta meũsangĩa ene nthĩ kũkũnĩka mũno ngalĩko ya ũkwati, o na nginya kũũmĩw'a na kũtiwa nĩ thayũ? Yu thĩna ũla wĩvo yu, yu ta matanga asu maendeete. Me expecting twĩki. Ũla nĩ MCA woo. Na atongoi ala angĩ asakũe maũngamĩe ngalama yĩva. O na Kavyũ nĩ jirani kwakwa. Nĩwĩkĩtwe nguluni sya matanga. Nũkwatya? Na yu ta ene yu family mekĩtwe va Ngai. Mwana wakwa nakwie nũndũ wa siasa. Na nĩ atongoi ala ma siasa. Kwoou nthikĩe kyaũ? Wona? Nĩwona maandamano aya maetie thĩna mũno. Nĩmaetie thĩna. Yu ona Mũlolongo kwĩ nduka syavingiwe kuma Wakatatũ ũyũ ũngĩ. Ve hoteli nĩsĩ nyie namĩsache. O na yu mũthĩ yaavingũa. Nũndũ wa kĩla kyonekie mũthenya ũsu. So kĩla tũkwasya maandamano aa, as long as tũkĩkĩla wasya wa mwene nthĩ, maandamano aya masiw'e wĩthĩe silikalĩ asikalĩ meinalikĩla makaete fujo, okay, kana masikisana me, aya, maũndũ methĩwa mavĩa me ma peaceful, kana all together. Yes. Atongoi maneenanie na nini, na maandamano aa mayũngamaa, lakini kũneenania ti handshake. Nyie paketha handshake yu. X. Ndiũmyenda. Asante. Lakini Azimio tũyenda handshake. Nĩwaminie avu. Na ĩndĩ waneena kĩu kya ũneenany'a nalikana. But Raila nũkũmya. Nũkĩte kũla wĩ. Nalikana ndongoi sya kanisa syendekethya ũneenany'a. Ĩndĩ ndĩthukĩĩsye ũmwe ũmũnthĩ, asya kana we Mekwendekethya power sharing, mendekethya ndongoi ineenanie. Twĩ kwaku mũndũ ĩ Mũtukũ nĩona ũkĩlilye kw'oko mũno, nona maũndũ maingĩ maweta. Ĩĩ, asante mũno nũndũ wa opportunity ĩno ya o ĩngĩ. Nĩenda ũetea ve ka clip wa play vano ka Uhuru wa Kenyatta. Yes. Ĩla ambapo mwana wake nũnavamiwe kwa mũsyĩ kwake. Yes, Jomo. Na vetw'ĩka nĩvethĩwe mavuti, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na twona Uhuru anene na ũthatu mũno vyũ. Athatĩte mũno. Na asya we nĩwanenga, nĩwaandie over, na ena right ya support kĩla ngalĩko. Ũndũ ũmwe, Erastus, nĩenda ũmanye kana Kenya nĩ democratic country. Yes. Na mũndũ ena ũthasyo wa kũsupport any political formation ate kũkombelewa. Nĩenda ũmanye nesa kana William Ruto, ũla nĩwe president, na nĩngũmũrecognize, nũũ in power. After election sya 2017 syamina kũthela oou tũ, aendie against ĩla government. Na ambĩĩsya alĩ campaign. Na etha atena mũsamo na president Uhuru wa Kenyatta, ũla waĩ boss wake. Na ambĩĩsya we ambekana na siasa imbingĩ mũno vyũ. Eka tambe kũthũkũma mwene nthĩ. Na we alika atembe kĩla vandũ vonthe, aete kĩndũ kyetawa nĩ tangatanga, ndisi kyetawa nĩ ata, matakataka kũu kw'onthe. Na ĩndĩ, weethĩa syĩndũ mbingĩ nĩsya get sabotaged. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũneeny'a ũvoo wa mũsukumo wa maandamano. Na nĩasya ũu nũndũ Mheshimiwa Kavyũ e vano na Ndwĩki nũndũ me katika the political class. Yes. Yu, ĩla Mheshimiwa Kavyũ wathi vaaya kwake, ward wake, nĩwĩthukĩĩasya wasya wa mwene nthĩ. Etha nĩ mathikonĩ, etha nĩ syĩndũ sya development, nĩ kenda athi mbungenĩ, akawakilishe, akakũlye makũlyo, nĩ kenda asũngĩwe vaa mbungenĩ ya Masakũ. Nĩ kenda asũngĩwa ĩndĩ yu, wĩthĩe yu nũtonya kũthi akatavya ene nthĩ make, kĩndũ kĩĩ kĩneethĩwa nũndũ wa kĩno, kana nĩnzisye kana nĩndie mbungenĩ nakũna kĩĩ. Yu ĩla kĩũkĩa ũtũsaanĩsya katika serikali ya Ruto, ya Kenya Kwanza, ve andũ makie kũneena makakĩla mĩvaka. Kwa ngelekany'o, ve senator ũkwĩtwa, wa Nandi wĩtwa Cherargei. No wanena akasya atĩ finance bill ĩno yĩvĩta, mũpende mũsipende, ona tĩyĩkĩa kakoma ona vanini. Na nditũngĩa mũvea kwa ala ma Azimio maendie ma push kwĩsĩla minority leadership. Wesa kwĩthĩa clauses imwe sya finance bill isu nĩsyaĩkĩa ata? Nĩsyavĩtangwa. Nũndũ isu nĩyo majority nayo ĩlĩtwa leadership. Twasisya atongoi angĩ ta akina Moses Kuria, menena syĩndũ ũkesa kwĩthĩa nĩmekwingĩanĩsya andũ. Nĩsyũvĩta mĩvaka. Nĩwĩthĩa syĩndũ ila meũneena, kũlingana na ũndũ maneena, na vala maneenea, vala vangĩ onaneenaa Kĩkũyũ. Ũyĩthukĩĩsya wesa kwĩthĩa yu kĩndũ kyu kĩtonya kũthatya na ayingĩanĩsya andũ. Kwoou no ũseo political leaders, yes, maineena ila meũneena, methwa mesĩ nĩmethukĩĩwe na andũ ma Kenya, na nĩ ũtuma meeka atĩ mavovea nduuthĩ katika maandamano no. Kwoou nĩtũkũlya atongoi, Mheshimiwa Kavyũ na Ndwĩki, mwĩ kũla mũĩ, ũkesa kwĩthĩa nĩmũtavya ene nthĩ ũvoo wa katiba, nũndũ katika role yenyu nĩ legislation na oversight, mũtavye ũndũ katiba kekwasya. Na ĩndĩ i leaders ĩndĩ tiitavya andũ maitũ, yes, maikathi maandamanonĩ makuĩte syĩndũ, silaha na mavia kya mũthemba ũsu. All right. Still, nayo polisi iitavwa nayo, wese kwĩthĩa ndĩ na provoke ene nthĩ kwa nzĩa ũmakimanga na tear gas o mana ovyo ovyo, nũndũ tiketha na double standard ya polisi. Polisi yĩthwa yĩsĩ kana ĩsavu mwene nthĩ, yĩthwa yĩsĩ ĩsavu serikali ya Kenya, na yĩthwa yĩsĩ ĩsavu ĩ nthĩ yonthe. All right. Ve mũsikalĩ, ndimina 30 seconds. Ve mũsikalĩ waandĩkiwe ĩvinda ya President Moi e kĩvĩlanĩ. Ũmũnthĩ ovo, Moi nĩwaendie. Ve mũsikalĩ waandĩkiwe ĩvinda ya Kibaki e kĩvĩlanĩ. Kibaki e kĩvĩlanĩ. Kibaki nĩwaendie e ovo. Ve mũsikalĩ waandĩkiwe ĩvinda ya Uhuru Kenyatta e kĩvĩlanĩ. Uhuru nũnaendie na ũmũnthĩ ovo. Kwoou mamanye mesavu the state, ti the government. Yes. Kwoou no nginya methwe vena that distinction. Na vethwa vaithi kĩla kĩngĩ police service. Mayĩtha, maithi, matalo recommend nini fresh nini training. Yes. Wĩthĩe nĩmethwa mena, nĩmamanya kana ĩ nĩ service, nũndũ ya police force, yoka police service. Na, yes. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa vena ĩla community policing. Na ĩndĩ wĩse kwĩthĩa methũkũmana na ene nthĩ nesa. Yes. Na wĩthĩa vena that relationship nzeo, cordial relationship between polisi na ene nthĩ. Asante. Asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, wanena ngewa sya France, na nĩnasya France 24, international media ya France, nasya maandamano maku, na nakombea na ma kũu kwitũ Kenya, noona kĩvathũkany'o kĩnene mũno. Mheshimiwa Kavyũ, nĩnonie mayandamana kwanza mo aene nthĩ, ona vate mũtongoi ũmatongoesye. Mheshimiwa Kavyũ, ũneeni wa Mheshimiwa Uhuru na kĩu kya akwata mbau Mheshimiwa Raila nĩwanenganie ũtongoi. Na ĩndĩ Mheshimiwa Raila maendee na kwasya mayũtambũa silikalĩ ya President William Ruto. Ndatĩka 2. One, kĩla the former president Uhuru Kenyatta waĩle ũmanya, ndaaĩka favor, eekie kĩla kyaĩlĩte kĩ-mwĩao. So, onake we mwene nĩwasyu. Ĩ, so, aeke kũka vava aikaya atĩ ta kĩndũ weekie favor nene. Na kĩndũ kĩngĩ waĩle ũmanya, immediately o mũsumbĩ ũyũ twĩ nake amũappointie ta head of peacekeeping mission in Congo. Na ĩkũlyo yĩla waĩle kwĩkũlya, we ta chairman wa Azimio, ĩla umaalũkĩte aendete Congo kũmakwatanĩthya amatũngĩanĩe vamwe na mũuo, na coalition ĩla ũkũchair vaa Kenya, nĩyo ĩkũũthothea kũlea kwĩtha na mũuo, we andũ ala ũendete Congo kũmaneeny'a ona makavĩtũkĩasya ata? Number two, ta mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa, aĩle kwĩntha e ngelekany'o nzeo. Na nĩkwatya trend ĩno ya kũlea kũatĩĩa mĩao na kũdisregard mwĩao. I think in Kenya no twawetaa ĩvinda ya Moi, but ũla oyu yu ũkwatĩĩe kĩkombe na record ya kũlea kũatĩĩa mwĩao na kũdisregard court orders is none other than former President Uhuru Kenyatta. Na kĩu ũkũkayaa ayasya nũkũthĩnw'a. Article 31 ya our constitution nĩnenganĩte ĩla right to privacy. But wathi Article 24, ve ĩla yĩtawa limitation of freedom and rights as a citizen. Na Article 31 ĩsu ĩvatanĩte any Mũkenya polisi kũthi na makeka search kana maka intrude your privacy. Article 24 nĩyo yũkaa ĩkekĩa limitation. Ĩkaasya in case, kenda nĩ mũtukũ, silikalĩ kana ala maĩle kũensure nthĩ yĩna mũuo nĩmaũsuspect kana no penthe ve any unlawful activities syĩkũendeea kwaku. Right ĩsu yĩ under ya privacy ĩsuspendiawa at that point. So, vanaĩ na allegation kana mwana wa the former president kwake vaya Karen vena mavuti na maybe no venthe ve activities siendee. So, kĩu nĩkyo kĩnasiawa. Na ĩla ũnaminie kwĩntha alika ĩ listinĩ ĩsu, aekaa kũtw'ĩka mwana wa mũsumbĩ, akasiw'a ũndũ mũtukũ waĩle ũsisw'a kĩ-mwĩao. Na atw'ĩkĩkana, ndĩsĩ kana emaneethĩie kana mainaĩthĩa. Nĩkyo kĩtumi ũnonie ataneekwatwa, mamina kwĩka search. So, mũsumbĩ, na ũmũnthĩ ndĩtĩkĩla, ũmũnthĩ o nakwa ndĩw'a ũseo. Tũla twana twakwa tũyambĩĩsya ũkusĩw'a. Lakini nako, kentha nĩkambĩĩsya kũlikĩlĩĩla siasa ila ngũnaa, na kambĩĩsya kũkũna syĩndũ ite kwambatany'a na mwĩao. Okay. Mũkamba asya, kana kakũnzĩa ĩthe ngũmi, kakũnawa ngũmi yanene ya ĩthe. So, no mbaka o namo aka set an example ta chairman wa Azimio na mũndũ ũnaĩ mũsumbĩ. Na pia, ona mũsumbĩ ũla twĩ nake, onake enthe e careful syĩndũ ila ũkwĩka, nũndũ syĩndũ ii ũmũnthĩ President Uhuru Kenyatta the former ũkũkaya, isu nĩsyo syĩndũ weekĩie Miguna Miguna, a suspend right yake na privilege ya kwĩntha e Mũkenya, amũlũngya, forced exile. Mbaka ĩla silikalĩ ĩno ĩnookie, nĩyo ĩnatũngie Miguna Miguna Kenya. Aya. The current deputy president nũlilikene ayoswa ta kĩng'ei na e mũndũ mũsakũe, ũkethĩa ona ndanengwe ndatĩka sya kwĩkĩa ngũa. Aya. Order ya ũla nini. So, saa ingĩ, na kĩĩ kĩkyo atongoi maĩle ũmanya. Kuma mũsumbĩ kũka ona ũvika vava twĩ ta MCAs. Ĩla wanengwe ĩvuso nĩ Ngai ya kũtongoesya andũ make, manya wĩ vau kwa kavinda, na nĩwaĩle kwĩka kĩla kĩatĩanĩe na mwĩao. Ũtongoi wetha ũũkitĩa, kentha ũũkitĩa ngarama ya maisha ĩtheeye, kana wenda ũsiĩa kĩvĩla kĩla wĩ nakyo, no mbaka tũkatongoea wĩ mwĩao. Aya, na ĩndĩ mũtukũ nũkũmĩĩsya, yu twĩ masaa ma mwene nthĩ. Mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea mũno kwa ala mwendeea na kũsyaĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa. Atongoi nĩmaneena syoo, Na ĩndĩ twĩnamina, nĩenda kũka kwaku, o tondũ twĩkaa va ĩkũmbĩnĩ ya siasa, wĩsaĩthya nĩtwaneenania, wĩkũna simũ, na ĩndĩ namba ya simũ ũmũnthĩ twĩtũmĩa 0799 870 066. Twĩtũmĩa 0799 870 066. Kũna namba ĩsu yĩ vau kĩonĩ. Kwoou, ketha wĩendee na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM redionĩ, nĩkwatĩ nĩwaandĩka namba ĩsu ya simũ. Kwoou, mwendwa mũsyaĩĩsya, ndanamba kwosa simũ, nĩenda kũka ĩmwe kwa ĩmwe ngalĩko ya maũtũmani. Nĩenda kwosa maũtũmani, na nĩambĩĩa ngalĩko ya Facebook. Ngalĩko ya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩambĩĩa na mũndũ ũkwasya atĩĩ, etawa Samson Musyoka. Mũsumbĩ ũthyũmũĩe ũya Uhuru Kenyatta nĩwĩsĩ mĩao ti ũndũ ũmwe na ala matũsumbĩkĩte na kĩthũi na meũneena na ngũlũ. Ũsu nĩ woni wake mũndũ wĩ Musyoka. Na ĩndĩ David Mutinda nake asya, hata rais achaguliwe asidanganye, ka King Saul tutoe serikali, tutoe serikali. We asya ata we? Na ĩndĩ ve mũndũ ũkwasya atĩ, Mlolongo tuko very war sana, tension imekuwa mob. Ũsu nĩ Gladys Kimani, e ngalĩko sya Mlolongo. Mũndũ ũngĩ ũkũasya atĩ, Nicholas Musyoka Musyoka, easya Kavyũ atavye mwene nthĩ, nĩkwatĩo ndawasya mwene nthĩ nĩ mũnou mũno nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza mũno, kwoou ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ. Tũke kwa mũndũ wĩtawa Ndikoni Ndaka, easya Erastus atavya Ndwĩki ũnĩ eyũmbany'e kũthi mbee wa disciplinary committee ya Wiper atavany'e ĩ, Ruto asindie ata namo mesĩ ndaasinda, matongoew'e nĩ maanzo. Okay, John ũla wa kwa Mbalũ easya ĩ, Kavyũ is speaking truth. Ndwik, can you plan your maandamano tomorrow and see how many people, Kenyan will come? Tũke kwa mũndũ ũnwĩtwa Michael Kimuyu, easya Kavyũ is speaking the truth and those are the facts. Most Kenyans don't like the truth. Aha. Nake mũndũ ũnwĩtwa, ona ndikĩla nĩthaa nĩsomie ũtũmani wa mũsyaĩĩsya, ndiendaa kũsoma mũsyaĩĩsya ũmwe kelĩ na maũtũmani nĩ maingĩ, kwoou endaa ĩsĩ ethĩa nĩtwaanany'a maũndũ nesa. Tũyaanany'a maũndũ tũke kwa Jonathan Mbuva, easya atĩĩ, Erastus ngethesya aheshimiwa asu na imea demonstrations in Kenya, vai sua ikeethĩwa na mũuo unless mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ act professionally. Asikalĩ methĩawa manengetwe orders from above nĩ kenda mahakikishe kana vai kĩndũ kĩĩthĩwa, nĩ kenda silikalĩ ndĩkavakwe kĩko. I think nĩmũnoonie ala ma Kericho, mũsikalĩ owaa mwene nthĩ ũmwe. Aha. Nake Pima Terry Pau easya, Kavyũ anaongea ukweli, maandamano haiwezi tusaidia. Raila anachezea Wakenya, tumezoea uongo yake. Kavyũ, I support you. Na ĩndĩ mũndũ ũkwĩtwa Brian Mutinda easya, maandamano tũikwenda. Nake Mesha Kĩvuva, hiyo Quickmart Mlolongo ni polisi walitupa tear gas kwa kioo, sio mwananchi. Ehe. Aha, nĩkwatĩ Kavyũ nĩwe wĩneenete ĩũlũ wa kĩu. Manuel Muthama, Kavyũ is very bright in making sense. Raila anachezeanga Wakenya sana tu. Aya, nake ve mũndũ, ĩndĩ Kavyũ vaa nĩona wĩna kĩkosi kĩima. Ngũngũ nĩsyaie, mwana ũsu etawa au. Kavyũ is worth a position of governor. Congrats mũnene. Kavyũ no wendaĩtye governor? Na oyu ndwamba ũsapoti ũla twĩ nake. Ti oyu nenge wĩtiata na oyu na sakwani wĩ voyu. Anyway, Ben Kilo. Hata maandamano ilikuwa Kericho ya askari aliua kijana Mkale. Hakuwa na tear gas, hakuna risasi. Wacha usikie iko Ukambani na Western. Sio bunduki, sio tear gas. I wonder Kavyũ anaongea nini? Nake mũndũ ũkwĩtwa Brian, Brian, nasoma ũtũmani waku, Mbesha ake nzomie ũtũmani waku, mũndũ wĩ Samson nenzomie, David Mutinda, eka nisome wake Victor Chala, asyai. Mũtongoi wa Mlolongo, hapo amedanganya, kuna uongo sana hapo. Hakuna maandamano ya amani, hata polisi wakose. Acha uongo please. Aya, David Mutinda, Kalonzo needed ũsumbĩ, eka ũkoma. Nĩw'o asya ata we? Aya, nĩw'o Kalonzo ethĩte ayĩtya ũsumbĩ. Okay, tũke kwa mũndũ ũngĩ. Nende nomina vaa nĩ kenda nĩsembe YouTube na ngũka kwosa simũ. Kwa andũ ma simũ, endei na kwĩkĩa credit. na wakũna simũ wendaa vaasa na vaasa na TV yaku nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtweew'ana ũndũ vaĩlĩte. Samson Nzuki in Christ easya, "Never take Raila serious on any given matter." Okay. Michael Mulinge, Kavyu eweta ukweli kabisa. Manuel Masila, Kavyu mwa ũmũnthĩ akũnĩte syĩndũ naĩ vyũ. Timothy Musembi, Kinanie tutaandamana, maisha iko juu, but Kavyu ni kiongozi. Ĩĩ. Kavyu nũkwatie mbesa sya Kenya Kwanza. Evans Ngule Julius. We, okay. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwasya ata ĩ? Kavyu e sawa kabisa, Cyrus Prince. Keep up the good work, Bobi Wine. Na ĩndĩ wa mũthya ngalĩko ya Facebook nĩ kana nĩthi YouTube, Enoch Mutua, mbona hao viongozi hawapelekangi watoto wao kwa maandamano? Erastus, uliza hiyo swali. Aya, newa niulize hiyo swali, nĩmũkũsũngĩa. Na ĩndĩ President Ruto nĩ kuma ĩyoo na ũmũnthĩ nũtavisye ndongoi sya Azimio kana itwae syana syoo maandamanonĩ, mamaumye kũya Iyala, matongoesye o vamwe na iveti syoo. Ũsu nĩ President William Ruto. Aya, tũke YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe. Kevin Mwenda easya, tuned in, Adivida Mwenda Kaburu, kwĩ na kwendĩ. Aya, Munyao yasya ĩ, Kenya inaendelea vibaya, tulichagua viongozi watuwakilishe kwa bunge, sasa Ruto amewaweka mfuko, mimi niko Mogadishu, mafuta is cheap than Kenya, it's not mostly about Russia, government should wake up. Oh, it's not about Russia, government should wake up. Mwana ũsu e ngalĩko sya Mogadishu. Mogadishu nĩ Somalia. Somalia, eh? Aya, ũsu e Somalia, na yasya ku mauta mo me nthĩ. Sara Kilonzo, nĩnatonyelela tukutane Wednesday. Aha, ũsu ethaa mũatĩĩi mũnene wa Wiper na Azimio, yasya we maandamano Wednesday no aendaa. Mũsyoki Maithi asya, wa Kenya, tupatie President Ruto time like 2 years, please, eh? Nake Mũsyoki, nĩnasoma ũtũmani waku Mũsyoki Maithi. Alfred Ndunda, yasya, lie, cost of fuel as at now is 197. Ndĩsĩ nũla ũetie mauta nĩ 200 plus. Mwana ũsu yasya we onie nĩ 197. Raila hawezani na Ruto kuanzia kitambo and the demos will take him nowhere. Mkate nusu na handshake. Ũtũmani ũsu wathi va? Okay, okay. Kani ũmanthe, kani ũmanthe. Okay. Mkate nusu na handshake ziliisha na previous regime. Ũsyĩtwa Justine Ndonye. Nake mũndũ ũnwĩtwa Mwangangi Titus, nyie nĩsie kwĩthĩa twĩtindĩa tũkũnĩte mũnuka mbaka mwiso na vaina ũtethyo twĩkwata ateo kũsyoka ĩtina. Ruto, Raila na Uhuru masisyei mathĩna moo maseũvye, maeka ũtwetee kũũ na wĩona kwaseũva. O yasya, ũsu yasya thĩna nĩ atongoi asu mathĩnĩkĩe mathĩna moo na mayekana na ene nthĩ. Joshua Kĩthokoi, Erastus avya atongoi asu ma Azimio matũtavye the genesis ya maisha kwĩtha me ĩũlũ maumie va, kana SKM ndanaĩ mũndũ wa moko wa Uhuru. Okay. Nake Anthony Kaunda Mũtuku yasya Kavyu wĩ sawa vyũ. Richard Kĩsio yasya tavya ndwĩki kana raia nĩyo yambĩĩaa kũkimanga volisi. Nyie nĩnĩnoonie vaa Masakũ. Richard Kĩsio e ngalĩko sya Machakos Town. Aha. Nake Mwangi Waweru anasema, Mheshimiwa Ndwiki, tell us who financed protest in Mlolongo. Azimio has disappointed Kenyans by destroying their businesses. Ĩndĩ Ndwiki nĩwatie kũlya ĩsu ndũlwa nũkwĩsa ũsũngĩa. Smart reasoning from Kavyu, congratulations. Anthony Kaunda Mũtuku, Morris Mutinda, Kavyu wĩ sawa, Patrick Mailo, mũtaalamu ũmũnthĩ, maandamano nĩ maki, no maekanwa namo. Aha, na ĩndĩ mũndũ wĩ Mũtuku nĩ activist, na ĩndĩ esovetwe wa mũtaalamu. Woneka wĩna ũtaalamu. Na nũwetie, by the way, asya keka nĩvatonyeka maandamano makasuspendiwa. Tiw'o, Mũtuku? Ndũwetie ũu? Aya, nake Danson Mwamati easya Erastus, kũlya Kavyu easya kethĩwa volisi nĩmanavĩviw'e keka nĩmanavĩviw'e vu ngalĩnĩ, twĩthĩwa tũyasya ata? Kwani polisi no andũ o ta ala manoowaie mayaatha isasi kyongo na we esapoti andũ moawe nĩkĩ? Nĩkwatĩ Kavyu Ndũ support andũ kũawa, tiw'o? Isu nĩ ndeto syake. Aya, na ĩndĩ Kavyũ asya ndana support kĩndũ kya mũthemba ũsu. Aya, Stephen Ngila, Kavyũ wĩ sawa. Okay, nende nomina maũtũmani ma YouTube, maũtũmani atano, nĩ kenda nose simũ. Kwoou, ambĩĩe ũkũna simũ, Madam Lois nĩweteele simũ syenyu, nũkũnengelelya syo ĩtina wa ndatĩka ta 2 syathi mũno kana ndatĩka 1. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Joseph Mwanzi, asya, Erastus watinda ata? Natinda nesa. Akũlya mũndũ ũsu wa Azimio ati, kama tu angekuwa polisi na wananchi wamkujie na mawe, yeye angefanya nini kama polisi? Mimi ni polisi, utangoja kifo ukiwa na bunduki? Okay, kulesia ndwiki. The Street Narrator, government eats its own people. That is me, you and people, whether you are nice or not. Si woni wake mũndũ ũyũ nĩwĩtwa The Street Narrator. Nake Miriam Makeba easya e nthĩnĩ kabisa. Na Alex Musango, Kavyũ anaongea the truth words, echo from Embu Town. Makethie mũno ngalĩko sya Embu. Na ĩndĩ Josege asya, Gikuyu, Embu, Meru and Kambas should form one voting block. Nake mũndũ ũnwĩtwa Alex Musango nasoma ũtũmani waku, okay. Na ĩndĩ wa mũthya yu kabisa nĩ Ferdinand Mbithi, easya atĩ, huwezi kuwa na, we, ĩndĩ no kwatie kyaũ? Ehe, ndinakuelewa kwoka yĩngĩ, kana osa ũtũmani ũngĩ wĩ vano ũmwe nĩ substitute na ũsu nĩ osa wake Apostle Alex Kimanzi. Easya, Mungu saidia Kenya na Bwana Ruto atengeneze uchumi at least. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno andũ ma SMS, ngalĩko ya Facebook na YouTube, na ilĩte tũkenda imwe itano. Inenda kwamba kwosa simũ, nĩenda simũ syĩnyiva itano. Simũ itano, eh? Lois, twĩ ready? No twambĩĩe kwosa yu. Aya. Nenda simũ, no wakũna simũ ithi vaasa na TV, kana wĩ mute, kana wĩthi vaasa na radio. Hello, Mũtongoi. Ĩneenena nao. Aha, ndiũkwĩw'a nesa. Ĩĩ, kangũlĩlye mũtongoi ũsu wĩ katĩ. Aha, mũtongoi katĩ etawa Mũtukũ nĩwaketheka. Aketheka. Ĩĩ, mũkethye mũno. Aha. Na ngethekya Kavyũ. Aha. Ĩĩ, na ũimũkũlya ala maandamano mambĩĩe vaa Makueni. Kana ĩthani asikalĩ masembethetye makalĩte ngalĩ. Nĩwaatĩĩie ta vaiĩ mũlaisi amanya kĩtumi kya asikalĩ kũsembana. Nĩkwatĩ no nũkũũsũngĩa, nũkũũsũngĩa, nũkũũsũngĩa. Kĩla kĩngĩ nĩ mũtongoi ũsu ũngĩ wa Azimio akũya. Mheshimiwa Ndwiki? Mheshimiwa Ndwiki. Yes. Akũya Mũlolongo. Ĩĩ. Ndĩvaũmia andũ mayananga valavala, maikua signboard. Asu nĩ maandamano ma amani, na nĩkĩ mewete nĩ nditi kũu Ũkamba na kengetwe nĩ atongoi asu angĩ ma kuma Kĩkũyũ na ũkũ. Okay. Kũya Kĩlungu. All right. Ĩĩ, twĩenda makũlyo asu matũsũngĩe ta twĩ Akamba, nũndũ tũyaona kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩmũũsũngĩwa. Aya, nenge simũ ya kelĩ. Asanti kwa simũ yaku. Aya, twose, tũendee kwosa simũ, tũendee na kwosa simũ ĩ. Vaa ve classmate wa Mũtukũ wĩtawa ata? Wĩtawa Shadrack Wambua. Mũtukũ classmate wĩ sawa vyũ. Hello, Mũtongoi. Asante. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nena Mũtie kuma aya Mwatũ ya Yatta. Mũtie kuma, waje kuma va? Kuma ya Mwatũ Yatta. Ye Mwatũ Yatta. Aha, karibu sana. Ehe, te woni kana ĩkũlyo? Ĩkũlyo kwa andũ asu ma mbee ũmakũlya ĩ. Nĩ maandamano aa ĩ. Me na ũtethyo wĩva kwa Mũkenya nũndũ nĩmaũtwĩka twananga biashara sitũ vyũ. Andũ tũmona ila biashara sitũ itasomaa ĩ. Yu matonya kũtwĩka ata maandamano aa makathela. Okay. Asanti, no ũsũngĩwa. Sawa. Aya, ketha nĩ ngalĩko sya Ye Mwatũ Yatta. Aya, simũ ya katatũ, eh? Twosete simũ teke teke, ĩsaĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Maandamano lazima, Sami Kiema. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Ũneena Ũneenete na Dennis wa Mumo. Dennis, umĩte ngalĩko ĩva? Nĩ vaa Mũlolongo. Aha, Mũlolongo kwa Ndwĩki, ehe. Kwa Ndwĩki. Ehe. Nĩnenda ũchangia katika maandamano asu. Kwakwa maandamano ti maseo. Nũndũ ko nĩtũnaaisye mũno ithyĩ. Yes. Ĩ, andũ maananga valavala twaĩlĩte ũtũmĩa. Ĩngĩ ve tũmwana tũnoyaa o simũ, twoyĩwa simũ, syĩndũ syanangwa. Na ndiona ve haja ya maandamano. Kĩngĩ nĩenda ũkũlya Ndwĩki. Mũlolongo ũmbwa nĩvethĩwa maandamano yĩthe nĩ maandamano ala me na ũkweli mate na ũng'ei, nũndũ ona ũu ndineena ona simũ nĩnoyĩiwe. Ah, pole sana. Ya, o numĩte wĩanĩ. Ĩĩ. Na tũi side ya Mũlolongo, side ya kwitũ ithyĩ tũikwenda maandamano. Okay, okay. Ũtũmani wavika. Iyo. Asante, na ĩndĩ nĩ pole sana andũ ma Mũlolongo, ala mana itosu nũnaveniwe simũ. Na ala angĩ manaisye mathayũ na ala manakwatie maũmĩsye. Na ĩndĩ expressway nayo ĩnamwĩkie ata jameni? Aya, twose simũ ya kana. Hello, Mũtongoi. Hello? Yes, nesa twĩw'e, nĩneena nao. Neena na James Mũthiani kuma Kibwezi. Mũthiani kuma Kibwezi, mbongelele wasya o vaini. Ĩĩ, nĩnavongela, lakini wambĩw'a. Aya, wĩ sawa yu, ũka yu. Yu. Yu nĩenda ngũnĩie mũtongoi ũsu nĩ kwĩta Kavyũ. Kavyũ? Ĩĩ. Aha. Kavyũ nũneena ĩũlũ wa ngwona itetea serikali mũno. Na nĩngwona nyie ndĩwĩthaa nĩatĩĩe ona maandamano asu ũndũ maendee. Nĩngwona asikalĩ mayĩka kĩla kĩtaĩlĩte mũno. Na maandamano ti ma Raila, maandamano nĩ ma mwene nthĩ. Nũndũ Kavyũ ndĩwĩsĩ Kavyũ ena mũsala. Na ithyĩ naitũ ene nthĩ ala twĩ vaa ya nthĩ twĩw'a twathimĩĩwe. Ĩĩ. Nĩtũkwĩw'a twĩ na thĩna kabisa. Okay. Nũndũ o inyie mwene twĩneena nĩnĩnaĩmaa mboka na ngeka syĩndũ, lakini nĩmandiĩmĩsya yu oyu nũndũ wa mauta vala mavikĩte. Kwoou nĩwona serikali nĩtũtwaĩte naĩ kwa kweli, kũsoma ũkweli ũndũ wĩw'aa syĩndũ syendaa naĩ. Serikali ĩkenda ĩvatonyeka nĩyaĩlĩte kũmanya kana nĩ mwene. Aya, nĩkwate kĩo kyaku nĩkĩkwĩw'ĩka nĩ silikalĩ. Yeah. Asante mũno, ndũketha nĩ Kibwezi. Nĩngũkethany'a mũno, asante mũno, Esther. Aya, na ĩndĩ we, simũ ya mũthya yu, simũ ya mũthya, Alois. Simũ mokĩte nesa ũmũnthĩ. Andũ ma simũ mũkũnĩte syĩndũ toto. Ve mũnane wĩtawa Mbesa Mũtala, nĩw'aa ũyasya syĩndũ toto. Ĩndĩ simũ ĩsu mũkũnĩte total nesa mũno. Tũminĩe na ũyũ, hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Erastus. Nĩneena nao. Etawa Geoffrey Nzea. Jackson. Ĩĩ, nĩ vaa Nairobi. Nairobi? Ĩĩ, vaa Pipeline. Watinda ata? Natinda nesa. Aya, karibu Ĩkũmbĩnĩ yu. Ĩĩ, nĩ vaa Ĩkũmbĩnĩ, nĩasya ĩ. Ĩĩ. Vai maandamano ma mũuo. Aha. Nũkwona vaa Kitengela, nĩnthũkũmĩlaa Kitengela. Ehe. Nũkwona supermarket ĩsu yĩvu ya Eastmart. Ĩĩ. Me I was there. Ehe. Andũ no malikie moya. Na vu vai maandamano mokuvĩ. Nũndũ nĩkũlya, neew'a mũtongoi vu ndyĩsĩ nĩva waasya asikalĩ nĩmo makũnie tear gas nini vaa Quickmart ĩla ĩ Mũlolongo. Nĩ mwene nthĩ waasya ũu vaa SMS-inĩ. Yu Quickmart ĩsu ndyakinwe tear gas. Nũndũ ona kwa twĩka tear gas nĩyalika Eastmart yoya syĩndũ. Ũsu nĩ mwananchi. Na nũndũ nao polisi nĩnengetwe mwĩao ĩsũvĩe mali ya mwananchi. Kũu nĩyo lazima nao polisi yose hatua. Na ithyĩ tĩũkwata mbau polisi yũae ene nthĩ. Lakini ene nthĩ ũndũ kyama MC ũsu wa paya, ũsu wĩ nake vakuvĩ. Kavyũ. Etwa wa Kavyũ. Kenani. Kavyũ. Waasya ene nthĩ maekokua syĩndũ sitonya kũũmĩsya mũndũ. Maekokua mavia. Ĩĩ, maekokua lelũ kwa mũuo tĩandamane nesa. Asu maandamano ala silikalĩ ĩtonya ũtwĩw'a, nũndũ ona ithyĩ tĩkw'a tĩavinĩĩe. Ĩĩ. Ĩĩ, kũu nĩasya tĩandamane maandamano ma mũuo, lakini tĩeke kwananga syĩndũ sya mwene nthĩ. Nao polisi ndĩtũngusa. Ĩĩ. Ĩĩ, thank you. Asante sana. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, ala mwakũna simũ, ala mwatũma maũtũmani, no ngũsyoka kwenyu ĩngĩ raundi ya mũthya, ĩla ya chap chap twĩmina, ĩla tũkaa vaya mũthyanĩ kũu. Ketha ndũnakwata ĩvuso, nĩngũka kũu. Oyu kwa mĩtũkĩ nenda kũka vala ve atongoi, nĩona masaa maitũ masembete mũno, twĩna ndatĩka syaingĩva mũno, ndatĩka 25 vandũ vau syathi mũno. Kwoou nĩenda tũkũnĩwa maũndũ o kwa mĩtũkĩ, no nenga mwanya wĩsũngĩa o ĩkũlyo o kwa mĩtũkĩ o direct, na nĩenda kwambĩa na Mheshimiwa Ndwiki, nĩwakũlya makũlyo, ve ĩkũlyo wambĩĩwe nayo ya ũlona kũfinance maandamano Mũlolongo, na ketha ve ĩngĩ weew'a, no ũkasũngĩa mwene nthĩ kwa ndaĩa ndatĩka 1.5 syathi mũno ndatĩka 2. Yes, mũseo, ĩĩ, nĩasya, nye, kĩndũ kya mbee nĩethukĩĩsya mwene nthĩ. Na mwene nthĩ mwingĩ asya ũndũ ũtũkwasya. Teke nĩvatonyeka, o maandamano aa ti maseo. No nĩmaĩle kũũngamw'a na andũ maineena na maikwatĩanĩa. Ũndũ nĩenda kũtavya vaya Mũlolongo vena thĩna mwingĩ. Ve mwanake ũmwe ũnooiwe na ĩnaĩ matangani ĩso. Amakũlya mathiko nĩ ĩndĩĩ. Masya yu kũi kũthikana mwanake ũũ twenda budget ya vakuvĩ 300,000, na twĩna vakuvĩ mĩthenya 3 ĩna twĩũmbany'a mbesa, ona tũivikĩtye 30,000. Kwoou tũiũtavya mathiko nĩ ma kyaũ? Ĩndĩ. Nũndũ yu, maandamano aa metha masara maingĩ mũno, mete asara nene mũno. Wĩthĩa andũ aingĩ ala manooiwe nĩ innocent, na mostly nĩ youth, andũ innocent kabisa, pio pio kabisa, andũ nĩmesĩ very innocent. Kwanza ũngĩ anapingaa wa M-Pesa, athwa kw'oko kwatũlĩka, e vaa Masakũ, yes, msichana mdogo sana. So, nũndũ kĩndũ maandamano mena, na twasya twĩke blame game, twĩ mpaka kũtuke. Nũndũ ithuĩ tũka tũ blame polisi. Nũndũ kusema kweli, polisi ĩlo blame wa vyũ. Nũndũ teka ve mũndũ nethie vaa aikwa standard gauge nini, aikwa express road. Teka ve mũndũ nethie athĩtwe akavalũka vu. Wĩo mũsu ũnakuawa. Tondũ tũmanye ũsu nĩ criminal akĩnathiwe. Lakini ĩngĩ mũndũ wa kwake ndukanĩ ĩvinga, aumĩte o sukulu, aiminiwa nake. So yu polisi nĩkwenda ĩthĩe na professional, ĩthe ĩla maandamano mesa kũka, vetha ve professional ya kũdili na maũndũ. Na violence, tũikwenda violence. Nũndũ Chairman Dennis waweta, andũ aingĩ manapeniwe simũ Mũlolongo, na andũ aingĩ makwata asara biasharanĩ syoo, na nyie takwa, ta nĩ mũtongoi wa Mũlolongo, ndiĩtĩkĩla kwona kĩndũ kĩĩ kĩyĩendeea. Lakini no, vai tu at the same point ĩ. Maisha ũndũ mambatie, na ene nthĩ matũsakũie na mĩno ĩkwatyo naitũ, nĩmekũeka tũvindye, makw'e tũsyaĩĩsye. Ĩndĩ kũlya tũkũlya. Ũsũngĩo nĩ kana atongoi ma opposition, Azimio na One Kenya, mekale nthĩ maneenee na mayũka policy ya kũsave mwana Kenya. Okay. Lakini ti handshake. Aha. Ngewa ya handshake. No. No, isu nĩ no. Isu nũleile, ĩĩ. Yes. Asante. Na nĩkwatĩ nĩwasũngĩa, mũndũ ũyũ Mũtuku. Ndatĩka 2 syaku. Okay, asante sana. Mbee nĩenda kwa acknowledge ngethi sya Shereka wa Mbua, classmate wakwa, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV. Aĩ DH captain ĩla tasomea kwa Kalamba Boys. Kĩla kĩngĩ nĩenda ũsũngĩa ũvoo wa ve mũkũni wa simũ wakũlya kana ve ka clip kanonanasya polisi isembete vaa mũsyĩnĩ wa Wote na masemba maimang'oka. Nĩenda ũsũngĩa kyukyu on a point of o kĩla tũtindie tũineenea kana andũ makwĩthwa meikũna maandamano na me armed. Ona kau nĩmeikĩwasya maandamano masuspendiwe. Nũndũ maandamano ano, yani protest, an armed protest yĩ katibanĩ under Article 37. Vai nzĩa ona ĩmwe ĩtonya kũsuspend. No nginya tũelimisye andũ maitũ masya atĩ, ethĩwa nĩ kũandamana, nũndũ ti lasima cost of nini, cost of living ya maandamano. Ũkethwa ũndũ ũngĩ, Mheshimiwa Kavyũ, suomu ũkethwa endai, o andũ maku ũmaandamane peacefully, mũimaka protest kĩndũ lwa kĩna. Kũu nũndũ kĩ katibanĩ, titonya kũsuspend. Kĩla kĩngĩ nĩ kwasya katika kakilipu kau ka polisi. Nĩngũlilikana nesa, maĩ vandũ lelũnĩ wa kuma vaa, vandũ vetawa lelũnĩ wa kũka na Masakũ. Na polisi syonekie sisembete mũno vyũ, na wananchi maumĩte ĩtina. Amwe makwete mavia, lakini makayanĩtye. Lakini wesa kwĩthĩa wethukĩĩsya vau, ala maneenaa vu nũndũ maneenaa o me clear. Mew'a mũndũ asya, "Na mayasemba, na mayasemba." Kũwesa kwĩthĩa ta yaĩ ĩla, kĩla kĩndũ ngweta ĩthaũ ya mbaka na mbĩa, ĩtonya kwesa kwete maafa. Na ti ĩseo. Kwoou, polisi mayalĩte kũhamĩwa nũndũ no andũ na me wĩanĩ. Ĩĩ. Kwoou malĩte kũlinda andũ, na ĩla tĩkwasya ũvoo wa nini criminal elements nthĩnĩ wa protest, nĩsyo syaĩle kũdiliwa nasyo. In fact, polisi yĩthaa yendekana vau nĩ kenda wĩse kwĩthĩa aa maandamanĩte nĩmaprotectiwa, na aa mataandamanĩte mandesye maũndũ moo, nũndũ right yoo nĩyaĩlĩte kwĩka ata? Nĩyaĩlĩte kwĩthukĩĩw'a. Yes. Mheshimiwa Kavyu nĩwaneena nesa mũno vyũ a quote article 31 na 32 ya constitution ya maũndũ ma right to privacy. Nĩngwĩtĩkĩlana nake. Lakini waisya katika right to privacy yĩ katibanĩ, pasĩtye atĩ, the parliament shall enact a law wĩsĩ kwĩthĩa ĩ right ĩsu ya privacy yĩna limitations. Kwa ngelekany'o, ĩla vanavamiwe nini, mwanake wa Uhuru Kenyatta, former president, ũnavamiwe. Yes. Andũ asu manaĩ na court order ya kĩndũ kĩtawa search warrant, ndĩnaĩ vo. Wĩsĩ kwĩthĩa kĩĩ mekwĩka no illegality within illegality. Na yĩ illegality within illegality, nũndũ mainaĩ na nini, nũndũ manaĩ orders ila tũkwata from above. Endai mũkekati. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũneena nĩ mũsumbĩ witũ, President Ruto. Ethĩwa eekiwa ata nĩ regime ĩla yavĩtie, kwonany'a maturity na leadership nĩ aeke kwĩthwa na syĩndũ syĩtawa personal vendetta kana revenge. Nũndũ syĩndũ imwe ta sisya ũndũ syĩkwĩkwa, ũndũ Duale ũkũneena, ũndũ Kindiki Kithure ũkũneena, nĩ ta syĩndũ sya mũthemba wa revenge. Ũndũ Gachagua ũkũneena, nĩ ta ũvoo wa kũ revenge. Na yu revenge, asũngũ masya, an eye to an eye leaves the whole world blind. Kwoou masisye ta leaders masya atĩ, ĩ, regime ĩno yatwĩkie maũndũ mana, lakini no nginya yu tũnengane leadership, na ĩndĩ they forgive and forget. Okay. Kĩla kĩngĩ kya mwiso, second 10, nĩ kĩla Mheshimiwa Mlolongo yanaweta. Ũndũ ũmwe polisi yala ũmanya atĩ Kenya nĩyasainie kĩndũ kĩtawa Rome Statute. Yes, yes. Ĩla ya 1998. Na yooka into force ĩtukũ 1 July 2002. Na yĩtha yĩna member states ya over 120. Na yuyu Rome Statute isiasya syĩndũ inya. Ĩmwe yĩtawa genocide, ĩla ĩngĩ yĩtawa crimes against humanity, ĩla ĩngĩ yĩtawa war crimes, ĩla ĩngĩ yĩtawa aggression, crime of aggression. Crime of aggression nĩ ta nthĩ na nthĩ iyenda kũthokoa ĩla ĩngĩ, kũchokoza ĩla ĩngĩ. Yu katika Rome Statute, ve vandũ vatonya kũvikwa ethĩwa maandamano no methĩwa mate ma mũuo, kwĩ andũ mekũkw'a, whether nĩ polisi, whether nĩ andamanaji, ĩmbika ĩla ĩtawa crime against humanity. Nũndũ crime against humanity, ti lasima mũndũ akw'e. Kwĩthĩwa saa kwĩthĩa atĩ ũkwĩw'a kĩsio kĩna, andũ asu matũmwe singano fulani, nĩ kenda maikasyae, nĩ kenda mbaĩ ĩsu ndĩka multiply population. Isu no crime against humanity. Ũte kũaa mũndũ. Aya, genocide vala wasaa kwĩthĩa yu andũ maũawa kwa wingĩ in a large scale, na wĩsĩ kwĩthĩa system sya nthĩ isu sitonya kũhandle case isu. Nĩkyo kĩtumi syendaa ICC. Kũu nĩw'o ngũnengana report ĩno. Ĩla kwĩthĩwa na thĩna ũsu, nyie mwene nandĩkie valũa, nandĩkĩa ICC, nandĩkĩa prosecutor wa ICC mwei wa katatũ. Na reply mwaka ũyũ. Mwaka. Na prosecutor wa ICC, ala matesĩ, etawa Karim Khan, na atũaa e wakili wa Ruto, yes, ĩla Ruto wa ICC. Anzũngĩa valũa ũsu ambĩa atĩ, nĩta acknowledge receipt ya valũa waku, na maũndũ asu nĩta ma document, na nĩtĩũsisya. Kwoou asikalĩ, kuma vala ve Inspector General of Police, the commanders syonthe sya county, methwe mesĩ kana ve another court, eka regime ĩno mekwona ta mekũserve, ve koti ĩngĩ yũlanga ngũ, maendesye na syĩndũ ii, matonya kwĩtwa mũndũ akasingwa out e weka, akatwawa kotini ya ICC na akashtakiwa, nĩwĩsĩ kwĩthĩa regime ĩla ũkũprotect ndĩtonya kũmũtetheesya. Alright. Kwoou masisye vuvu, na ĩndĩ Kenya ĩithi nesa. Na ĩndĩ maandamano, nyie nasya methwa me ma mũuo, na ethwa methwa me ma mũuo, masuspendiwa. Ĩĩ, maisuspendiwa, ĩyo nalikana Azimio nthĩnĩ wa ũneeni woo, Mheshimiwa Wa Iria na Mheshimiwa Kalonzo, nĩmaneenee ngewa ya genocide, maikonany'a silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza. Nũkwona ta vambĩtwe ũvikwa vau kwa genocide? Na sisya, vainavikwa kwa genocide, nũndũ Kenya nĩ sovereign state, yĩna serikali, government in place, na yĩna judicial system functional. Yu war crimes yũkaa kĩwango kya ũkesa kwĩthĩa ĩ serikali nĩyo kũperpetrate kĩndũ kĩno, nĩwesa kwĩthĩa judiciary ya nthĩ ĩsu nĩ compromised. Kwoou kesi isu nĩw'o member state mokaa makasisya through ĩla ĩtawa United Nations. Na wĩmanya kana o kyumwa kĩvĩtu, Umoja wa Mataifa nũnawonie Kenya ĩũlũ wa police brutality. Na foreign envoys nĩmanawonie Kenya ĩũlũ wa police brutality. Kwoou methwa me cautious mũno vyũ, lakini tinavika kĩwango kyukyu. Alright, alright. Asante. Mheshimiwa Kavyu, ndĩsĩ wĩna makũlyo ma ũsũngĩa. I think, nye, ĩkũlyo yĩla yĩvo nĩ ya ũla mũsyaĩĩsya ũkwasya kana nĩngũsupport issue ya volisi kũkũna mwene nthĩ. Na ũaani. Na ũaani. Ndyaĩsa support mũthenya ũmwe, na ndĩ support yu kana in future. Kĩla tũkwasya, ona Umoja wa Mataifa, I think no angĩ mothoothea. Na ũndũ meũ call out the government, ĩ make sure ĩteũ brutalize mwene nthĩ. Onake Raila, as a senior politician na leader wa nthĩ ĩno ya Kenya, ena responsibility ya kũ make sure kana ndanaũthuthya nduthĩ nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. So, nĩ collective responsibility, government na opposition, tũka make sure Kenya yĩna mũuo. Na wĩtano ũla ũngĩ ngunya kwa Akenya nĩ kana nĩtũkwĩtĩkĩlana ithyonthe. Ve ũmwe ũkwasya nyie nĩna payslip. Onakwa ndĩna nduka nĩendaa kũũa syĩndũ yakwa nĩ weka, vala ũũaa novo nĩũaa. Yes. But ĩkũlyo yĩla tũketye ũkũlany'a, yo kwananga ii syĩndũ, kwananga malelũ maitũ, kũkimanga nduka ya mwenzako, nĩkyo kĩsa ũtuma mũtu ũtheea kuma vala wĩ? Na ta Ũkamba, nĩnĩsĩ kũineew'a nesa, lakini no twaĩle o kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ oyu, at least, o kũla mbua ĩnauangie kavala, andũ meona kĩndũ matonya unya ĩkũmbĩnĩ, makekĩa isyo. So, kĩla kya vata nĩ as a country, nũndũ Kenya ĩno nĩ yitũ ithyonthe. No mbaka the former president, former prime minister, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe wĩnthaa, I think in Africa, vai after Kofi Annan, the biggest peace ambassador ũla watiwa after Kofi Annan kwĩtwa nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. So, vitii ũla twĩthĩĩtwe naw'o kũũya nza kũthi kũ ensure kwĩna mũuo, tũtongoew'e nĩ chairman wa Azimio, no mbaka o nake, o ũndũ ũkwasya nĩwanenganie ũsumbĩ, no mbaka o nake akaete his house into order, akamea nĩ sawa, no ĩntha tũtesosongewa e silikalĩnĩ, but for the sake of Kenyans, nĩmũkũlya mũvikĩe kũekana kĩĩ mũendeesye, nũndũ ĩla twaendeea kũkosa kwĩntha kũte mũuo, Ruto, ta mũsumbĩ, we kwake ena mbesa sya kũũa lĩu. Na nĩnengane example na ũla mwĩkali wa Mũlolongo Ndwĩki ũkwasya ndaaĩsa ũvingũa hoteli kuma Wakatatũ. Aemete ũvingũa nĩkĩ? Nũndũ probably ii syĩndũ ila ũuaa nasyo no mbaka athooisye nĩ kana avingũe ũnĩ. So ĩla kwetha na maandamano na maybe anakovete stock ĩsu, yathũkĩa vau nyũmba, ũnĩ ndesa ũvingũa, na ndũketeele Mweshi esa ũvingũa anytime soon. Enda ũkũnenge assignment, ũnĩ thi ũmũmanthe vala wĩ, na ũimũũĩa mĩtu asyoke aue chapati, apik. Nũndũ Akenya aingĩ nĩmo struggle. So ĩla twenda tũte na mũuo, wethĩa mũthenya ũsu ndavingũa vala ũthooasya mboka syake, ũthooasya lĩu, tũendeea kũmũvinyĩĩa vandũ va kũmũtetheesya. So wĩthĩa eka mũtu kwĩntha wĩ ĩũlũ, twa create a scenario ona ũtatonya kũũ afford ona wĩ ĩũlũ yu. Yes. Lakini ĩla twaumaalũka na ve na mũuo, o tũendee kweteela tũisye ũndũ silikalĩ ĩkwĩka. No mbaka tũkamba kũ make sure kĩla kĩtonya kwĩkĩka nĩkyekĩka. Yes. Number two, kentha nĩ issues to do na policy, kĩtumi kĩla tũsakũanaa, Article 1 of the Constitution yasya the power belongs to the people. Na ĩ power ĩsu at times nĩ delegateawa, ũkethĩa mwene nthĩ emi exercise directly. So matukũ 9 mwei wa 8, ene nthĩ makũnie kula nĩ kana vethe na ĩla yĩtawa representation. Na yu vandũ va atongoi maitũ kũka kũkũ kũothotheea nduthĩ, kwĩa ene nthĩ endai mũandamane, endai mũkũne volisi, to date, both the government na ona ma upinzani ala nĩ abunge ma Azimio, vai ũmwe ũnesa ũtwaa policy document nthĩnĩ wa mbunge kwasya maisha vala mavikie ta Kenya, to request mũsumbĩ pekiwe in place this policy kana program ya kũmitigate the nini. But kĩla tũkwona nĩ kyaũ mathikonĩ, kũthi kwĩkĩanĩsya ndeto mbai, wathi kyathĩnĩ kĩngĩ ũkew'a maneena, na nokyo tũnonie ĩvinda ya finance bill. Ta mwene nthĩ, eka kũandamana, there is no much tũtonya kwĩka in terms of policy. Na nĩkyo wonie ĩla Azimio matwaie manengane proposal sya amendment. nĩsya incorporatiwe into the finance bill. Nũndũ ĩtĩnthyaa in totality ũndũ yooka ĩvĩte. Ve ĩla ĩvĩtaw'a with an amendment kana ĩkavĩta ũndũ yĩilye. So, nũndũ nĩyookie amendment ila syaĩ syĩkĩka syeekĩka, twenda kwona ayumbe maitũ maithi another step. Mũndũ a introduce another policy document, asye vala lĩu ũvikie, nũndũ ona ila subsidies syeekawa sya mauta, siyaaũka kuma ĩtunĩ. Yatwaiwe mbunge na majadiliana, maneenany'a na masya okw'a, vala vei wa mauta ũvikie, nĩtũkwĩtĩkĩlana kana nĩvaĩle na kwĩntha na subsidy program. Na kĩu kĩtonyeka nthĩnĩ wa mbunge. Ti mathikonĩ, na ti kũkũ itaanĩ. Ndĩminũkĩlĩlya. Kyũmbi na Kĩnania, ti atĩ andũ ti avinyĩĩe, na no manendaa kwĩka maandamano. Lakini weethĩa twaneenanie twakũlany'a, ĩla ũmũnthĩ tũũka tũkũnane vaa vau, we ũla ũthooasya mboka wĩoo enũkaa kyaũ? Na tweetĩkĩlana kana onenthaa maisha me ĩũlũ, ithyĩ tũikwenda kwananga Kĩnania kitũ. Na kwitũ kwetha kwĩna mũuo. So, Ndw'ĩki, o wa katatũ mweteele mũ resume. Nenda, I think ona no ndume ngakwĩtĩsya lũũsa. Andũ ma Kyũmbi meandamana ona ũtene. Nĩ kana wose mwanya ũsu ũtembee Mũlolongo Syokimau, ũneenany'e na andũ maku, ũmee onentha nĩ kũandamana, tũ make sure nĩtwentha ma mũuo. So, Kĩnania tũinamavata, tũnakitie ũneenany'a twasye, kentha kũketha maandamano. Ũneenany'a wa vata. Ũneenany'a nĩ kana onentha maketha vo, methe ma mũuo. Asante. Na nĩ conversation tũnavia kuma o volisi mpaka mwene nthĩ ũla wĩ vau. Na ithyĩ mwene nthĩ esa kũya mũuo. Na ũsu now'o twendaa kũlya Kenya yonthe. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Kavyũ, o tondũ nĩwetie twĩ na ndatĩka 10 tumaale, na ndienda tũyumaala tũtaneenete ĩngĩ na mwene nthĩ kwa mĩtũkĩ. Nĩenda kũsoma maũtũmani maku 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩla yĩ na brackets ĩkũmbĩ ya siasa, nũndũ i page syĩsaa itha syĩ mbingĩ kũu mĩtandaonĩ, ĩsu nĩyo yakwa, na ĩndĩ nthĩnĩ wa page ya redio nĩ Mũtongoi FM, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe. Namba ya simũ ti ĩsu kĩonĩ, andũ ma redio ti 0799 870 066, 870 066. Nĩnũkĩte kwosa simũ. Ũmũnthĩ nenda kwambĩa ngalĩko ya YouTube, na ngwambĩa na mũndũ ũkwĩtwa Danson Mwamati. Easya, nĩkũlya Bwana Ndw'ĩki, lelũ wa kuma Gossip kũthi Phase 3 ena mũvango mwaũ? Aha. Nake Jaseg, Joseg, etawa Joseg ũno, easya, "It is so painful seeing Kambaland wakiwa kwa maandamano. Kambas are so nice to get into such." Aha. Apostle, nzomie ũtũmani waku. Kavita John, easya, "Ruto aambiwe hii Kenya si ya dash, dash, dash." Hey. Si mamake. Ai, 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 imwe syĩsomekaa kĩsevenĩ. Joseph Mwendwa, "Ruto nĩwĩsĩ nesa ndaasinda ukweli na nĩ mũndũ." Okay, ndawa yake nĩ maandamano. Ekai twende ololosye mũtwe. Okay, nake mũndũ ũnwĩtwa, ũyũ etwa ata? Nĩ ngalĩko ya YouTube, eh? Joseph Mwanzi, kũlya Kavyũ atĩĩ, "100 guns in one family ni ya kufanya nini? Sheria inakubali hiyo?" Ehe, na ĩndĩ isu nĩ kĩlĩngĩsĩ kya mavuti kana firearms sya family ya former President Uhuru Kenyatta. Nake mũndũ ũnwĩtwa Justus Muli, "Kavyũ, separate political war and personal issues." Okay. Aha. Kavyũ has personal issues. Kavita John. Ici personal issues isu wetwa isiwa. Na ĩndĩ akaenda uma na vau mũthya, ti ũseo. Mweu Philip, Kavyũ uko sawa? Kavita John, nauliza bodyguard wa Raila alikuwa amekamatiwa nini? Nijibiwe. Vaa ndiĩsilya kana ve mũndũ ũtonya kũsũngĩa kĩu. Albanus Ken Mwangangi, yasya maandamano ya Mlolongo ilichochewa sana na vijana, sio wanabiashara. So Mlolongo hatutaki maandamano. Nake mũndũ ũnwĩtwa Liz, "People should stop judging police, they are humans too. Huwezi warushia mawe wakiwa wametulia, they also want to live." Okay. Na ĩndĩ maũtũmani o mavũthũ vaa nĩseme ngalĩko ya Facebook kwa mĩtũkĩ. Nĩũka kwa mũndũ nũĩtwa Mwas Ras, yasya, Erastus, ambia hao viongozi wa Azimio, tumechoka na maandamano, lazima biashara zifanyike. Mwangi from Githurai 44. Na ĩndĩ Jonathan Mutinda, Erastus, ngethesye atongoi onthe na ũmatavye Ruto ekane na family ya Uhuru, na ethĩwa memanza mavuti nĩ mose ala mena Somali bandits na kũla kũngĩ mavuti ma Uhuru mainatũmĩka naĩ. Aya, Danson Mwamati, nzomie maũtũmani maku maingĩ, mbĩtĩkĩle nzomie wa mũndũ ũngĩ wĩtawa Vincent Mũtuku. Hi Erastus, hi. Ketheka vyũ na wĩtavya mheshimiwa ũsu wa Mũlolongo maandamano nĩ mavĩte nĩ ĩvinda. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya wa ngalĩko ya YouTube nĩ wa Joshua Mbithi, easya atĩĩ, Erastus, maandamano ala manaĩ Wote ti maandamano. Nyie nĩkalaa Wote, na nĩnĩnoonie aandamani asu maikoma lelũ katĩ makuĩte vanda na malisaũ mayathanga asikalĩ. Nakwa ve kĩlivu ĩnoonie Wote, ene nthĩ masembanĩtye asikalĩ. Na ĩndĩ ũsu asya ngalĩko sya Wote, na nũnakũsĩe kĩu. Ngalĩko ya Twitter kwa mĩtũkĩ, @BenTheDJ easya, Kenya vala yĩendete nĩ vathũku vyũ, ithyĩ ta Akamba tũlike nĩmanĩ, ĩsu noyo ndawa yitũ. Those big politicians hupatana nyuma ya tenti, no matter their differences, but sisi normal citizens ndio tunapigana tukiumizana. Let's adopt to this. Okay, Facebook mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Nĩona maandamano matatethya Anthony Wambua, nake mũndũ ũkwĩtwa Kitezika Jose Iseleka last born, Erastus, Mboni, Munyeni Kavyũ nĩ wise. Jonathan Mbuva, the president should lead the nation with a lot of professionalism. Why should he be talking too much and concerned about opposition na kurushiana maneno? Hata anafaa achukulie hatua the leaders from both sides, especially those are inciting the Kenyans through talking or some ports. Kavia sawa vyu blessed childs. Kentech, yasya Mũlolongo maandamano inachochewa na vijana. Ũsu nĩ nasoma ngalĩko ya kũya YouTube. Nĩnaũkethya vaa studio, asanti Mike Katoni, I support Mheshimiwa Kavia 100%. Tũke kwa mũndũ wĩtwa Fred Mbwĩka, yasya Erastus, maandamano mayĩsa ũtũtethya nũndũ myaka ĩsu yonthe tũyaatetheka. Na ĩndĩ nake Sami Kĩema asya maandamano lazima. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya ngalĩko ya Facebook nĩ wake Timothy Mũsembi. Nũkĩte kwosa simũ yu. Nzainga yasya, salimia Kavyũ na umuulize kama kuna venye ataongea na gavana kuhusu ardhi. Huku side ya Kinanie maji ni green, the river is polluted na inadhuru watu wa Kinanie. Mboga tunakula hutoka kwa hiyo mto. Please, Kavyũ, my MCA, next you are our MP. We, Kavyũ vaa mwamũne ngavana, mwamũne MP. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea kwa maũtũmani menyu. Nĩenda osa simũ faster, faster, eh? Nĩenda osa simũ haraka haraka. Tũminĩte, tũendee na kwĩna kwĩna, eh? Lois, nenge simũ syaingĩva mũno na syanyiva itano. Hello, Mũtongoi. Robert. Nĩneena nao. Wĩneena na Abednego kuma ona ngalĩko sya Tala Kangundo. Abednego Kangundo, ongela wasya vaini. Ĩĩ, yu. Aha. Kĩndũ kĩmwe kĩthĩtwe kĩindaanĩsya. Ehe, kyaũ? Katiba kau nĩkasya vai mũndũ wĩ above the law. Ĩĩ, nĩw'o. Yu ala matũlaa ĩ mĩao sana sana nĩnonete asumbĩ, mũsumbĩ ũla umĩte Uhuru wa Kenyatta. Aha. Nĩtwonaa maileana na court, na court ĩtumia orders na maivĩtũkana nasyo. O ũndũ o mũsumbĩ William Ruto vaneekiwe kĩĩ kya mauta kwambata nĩmaũngamĩtw'e nĩ court. Na maendeewa na mbee mauta maambatw'a. Vandũ asu moseawa atũa syĩva, nũndũ twĩwa vai mũndũ above the law. Okay. Tũkĩtaa kwĩ mũndũ above the law, lakini itũlwa na vai vĩndũ. Ĩĩ, kwoou tũsisye. Tũsyaĩwe mũno tekaa ũtavya ngewa ya mĩao, lakini ĩtetea kũtũmĩka kwa mũnyonge. Ĩĩ. Mũndũ ũla wĩna mbesa na wĩna mbesa, wĩthĩa mwĩao ndũũthũkũma kwake. All right. Ĩĩ. Asante, asante. Aya, twose simu ya kelĩ, simu ya kelĩ. Haraka haraka, simu ya pili. Na ĩndĩ, ende na kweteela simũ. Ve mũndũ ũkwasya atĩ manyuzi wathima. Kana ose simũ. Hello, Mũtongoi. Ya, ũsyoka na oni. Syoka na oni ta ila sya ngalĩ ya mwaki. Athi vosu. Nĩkũtukie twenda ĩnũka yu, tiw'o? Aya, ngũlĩlye atongoi asu atĩĩ, Kwani Masakũ, kwani manifesto ya Kenya Kwanza ko yaaie? Ũsu wetwa Martin Shikuku. Hello, Mũtongoi. Hello, Joseph. Nĩnene nao. Ũneta Kĩvũnĩ Leve Vinya nĩ kuma Leve Mavĩndĩnĩ. Aha, karibu sana. Yu. Yu Ruto eke olea maandamano. Maandamano nĩ ukweli, nũndũ nĩwĩsĩ nesa kĩvĩla kĩĩ oosie oou, au nao nĩngĩ maandamano mekũ nginya wa katatũ. Kũu ndĩ vau ve, na ndisĩ ũvie Maanzo naku. Maanzo nũkũka wa kyumwa ũyũ ũngĩ. Asante sana, Kĩvũnĩ Leve Vinya nĩ kuma Mavĩndĩnĩ. Aya, asante sana. Asante. Aya, ngalĩko sya Mavĩndĩnĩ ũsu. Aya, twose ũngĩ wa katatũ yu, twĩkĩtomina, by the way. It's finishing, kufinish, kufinish, eh? Tivo nenge. Aya. Twende no finish. James Muia Patrick, asante, ngalĩko sya Taveta. Hello? Hello, Bwana Erastus. Nĩnene nao. Ũneena na Nation Kibwezi. Aha, karibu sana Ikombene. Ĩĩ, na asante, ngethe sya atongoi asu onthe. Mwakethya. Twaketheka. Ĩĩ, na yu ũtongoi ũũ nyie ngwona twĩ naw'o ĩ. Andũ maeka ũvoya Ngai ngũĩ, na Ngai ndavoya ngũĩ na ũsumbĩ ũũ, no tola anaĩwa na Nebukadinesa. Yu ona manengwe mwanya, vai kĩndũ makathũkũma. Na nĩngwenda Kavia nzũngĩe ĩ, yu ĩla masya Raila nini andamana nĩ kwĩnza ma MP, vai kĩndũ me oversight ya silikalĩ. Na wĩmwĩa maĩlĩte ũtũa mũsaada mbungenĩ makaisya kana i chances sya MP nĩ syavetangwa vyũ. Nũndũ onthe mekwa mũvuko ĩ, yu watũmĩwa ĩng'oi athi kũta kĩw'ũ ya ndũtũmaa yĩngĩ yĩkamange yuyu. Wĩyu masyoti ũkamange no iwe. All right. Yu nũkwona ene nthĩ mayũkĩla maandamane. Tũikwandamana nũndũ wa Raila kana Ruto. Nyie nakũnie Ruto, lakini yĩla kwakũlya kavyũ katika ũtongoi ũũ bottom up yĩva katika, atuonie example ya bottom up katika uongozi ũũ. Ĩĩ, na Ruto ĩla wambĩĩsye ambĩĩe wĩa ndatĩka ĩsu, na asya ndo upinzani mũlũmu, na wa Raila mambĩĩa wĩa. Yu makosa meva? Okay. Maĩthũkũme wĩa ala mathĩta ene nthĩ nĩthi kwaku. Asanti. We, kũlya makosa meva, kĩla mũndũ ethũkũma wĩa wake. Simũ ya kana? Ya kana twosa itano. Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello, sir. Nĩneena nao. Ũneena German Ngolani. Aha, karibu sana, ngalĩko sya Masakũ. Ndewa maũngetheke kabisa na. Kavyũ nũ ndwakethya? Nwaketheka. Atongoi asu onthe nyonthe kethei kĩjumla. Twaketheka kĩjumla. Ĩĩ, kĩvĩndĩ nĩ kĩseo mbee. Asante. Nyie ndiũsapoti maandamano, nũndũ mo nĩmeete mathĩna. Ĩĩ. Aĩ ndikyoka nĩraithya, ũmbĩrĩie complain kidogo ĩ. Ve mũndũ waandĩka message ĩsu ũkwasya nĩwe wĩtawa Mũli Mũtoto. Na aielesya syĩndũ na yu na yu nayasya nĩ chairman Ngolani. Nĩneekũlya mũndũ ũsu nasyoka twetha no mũndũ ũkũnyw'a nũndũ ona nĩw'ĩa syĩndũ ila ũkũelesya nĩwoolwe kana MP wa Masakũ nĩ Kale. Eka kũkyomea kana? Ĩĩ, ne ndwĩsĩ nĩ leader na ĩwĩsĩ ndũaana Kale. Ene yu noosisya mũndũ ũsu none andĩkwe kũu no nĩvoye mũkandethya ne namba kidogo. Weka nesa wako nende wathesya kĩseve. Ĩĩ, nĩsyo ndeto sya w'o wakwa, na athimwe mũno. Asante mũno, chairman Ngelani. Sawa. Aya, woka Masakũ tũkethanie. Aya, wa mũthya yu. Metawa masinga ma siasa. Wa mũthya, mwene masinga, Kyalo Mumo. Hello, Mũtongoi. Hello, Franco. Nĩneena nao. Ĩĩ, nĩ na David Mwingi. Aha, ngalĩko sya Mwingi. Kitui, ĩĩ. Aha, karibu sana. Nĩ mũvea. Aha. Ngetho sya atongoi asu. Mwakethya. Twaketheka. Ĩĩ, na kĩla ngwendaa kwasya nĩ Weta. Andũ ala monthe mathĩtwe polisi, Bwana Erastus, ti ala maneekaa fujo. Ala manatũlaa wiio tũinona mathĩtwe, na ala mane ndukanĩ mayathĩtwe, andũ ala mathĩtwe na andũ very innocent. Kĩla kĩngĩ, polisi yaĩlĩte kwĩthĩa ĩna nini, rubber bullet kwa vandũ. Kũla kũmini matha na isasi intentionally. Kwoou kĩla maĩlĩtwe nĩ kwĩka nĩ atongoi ma Azimio matangaase mamanye kana andũ ala mena fujo na andũ ma UDA, ala hired ambao nĩmakwananga mĩkutano ya Azimio. Ikundi isu syonthe syĩkwĩkĩka nĩ sya UDA. Andũ asu nĩmo makwanangĩa ala angĩ maandamano. Maandamano nĩ maseo. Okay. Nĩ kananga ngarama ya maisha ĩtheesye. Ĩĩ. Lakini yu, andũ ma UDA ala makwĩka fujo, makũthi kũtũla nduka, makũthi kwĩka ata asu mekwatho. Ĩĩ. Matho andũ ala masembete mana lelũnĩ asu nĩmo makwatho. Nĩkĩ? Okay. Nenda ũkũlye atongoi asu, Kavyũ, akethĩa nĩwe eeka ata? Ngarama ya maisha ĩvikĩte vu, ati andũ monthe matonya kũ afford lĩu vala ũvikĩte. Nĩw'o. Nĩngũũnga mũkono mũtongoi ũsu wa Mũlolongo. Nĩngwĩw'a onena ta mũtongoi. Okay. Na ũtongoi nĩ kũkwatĩanĩa, ũtongoi ti mambishano. All right. Twĩ mavinyĩĩe, kũũ nthĩ twĩ mavinyĩĩe mũno. Nĩw'o, Bwana nĩw'o, nĩ kũthũku, nĩnĩsĩ, nĩnĩsĩ, nĩ ti kũseo. Nĩ kũthũku, na ĩtali tu kwĩthĩa mũndũ ũla, kĩla mũndũ nũkwasya mũvinyĩĩe, na kwethĩa mũndũ ũngĩ nake ũkwenda kũtetea ũndũ ũsu nĩ mũvinyĩĩe, akethĩa nĩ kwena ũkweli andũ ala maanangie nini, Northern Land kwa Kenyatta elĩ tiga makwatiwe. Lakini ve ũmwe wakwatwa vai. Ai. Ũu ve kĩndũ kĩvithe vu. All right. Nĩ mũvea mũno. Ai, kethany'a mũno ngalĩko sya Mwingi. We, ene nthĩ mena woo. Lois, tiũngamĩle vu tivo? Asante. Aya, maũtũmani atatũ oka ĩndĩ tũmine. Ĩĩ, maũtũmani atatũ oka. MC Daido yasya, "Mimi ni Mkamba lakini najichukia sana kuwa Mkamba juu huwa hatupendani, hatunanga umoja like other tribes. Hata ni ngumu sana Kalonzo kuja kuwa president juu wenzake viongozi wanampinga tu, watampinga tu." Na ĩndĩ nasya nĩsoma maũtũmani atatũ. Wa kelĩ, Agnes Agi yasya, Ketheka Nzomo, wa katatũ twĩ mũtaa na masilia. Ya. We, na ĩndĩ wa mũthya, Benson Mũthũsi, "Walisema wakieka Biblia chini, mambo itakuwa mzuri, lakini afadhali angeweka Biblia chini, angebaki, afadhali angeweka chini, angebaki kuishikilia tu." Na ĩndĩ ndienda tũmine atongoi. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ ũkũna simũ na mawoni menyu. Ketha ndinasoma, pole sana, wa kyumwa ũngĩ tweekĩwa yĩ tũkaendeea vau twavikaa. Kũu kwa ndaĩ nenda tũmine ndatĩka ĩmwe ĩmwe. Tũminĩte Mheshimiwa Ndwĩki nũkũlw'a ĩũlũ wa lelũ fulani, ndĩsĩ wa phase 3 vandũ vau. Kavyũ nĩwakũlw'a ngewa ya ũsĩ wa Athi. Kwa ndaĩa tyo tũmine syathi mũno ndatĩka ĩmwe na nusu. Ndwĩki twĩambĩa na tũũvĩtũ. Mũseo, kĩndũ kya mbee nĩenda kũtũngĩa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa mũtongoi, Gladys e vaya Biashara Street, ve Liz e ngalĩko sya Mombasa, ũngĩ etwa Susan Nzilĩva e ngalĩko sya Utawala, na angĩ aingĩ vyũ ala manzyaĩĩsye. Nĩendasya nĩ mũvea nũndũ wa kũnenga encouragement vamwe na ala me Mũlolongo mani confirmia kana nĩmanzyaĩĩsye. Kwoou andũ ma Mũlolongo inyw'onthe na Syokimau, asante nũndũ wa kũandamana nakwa, na nĩmũtavya kana ndikamũvalũkya nthĩnĩ wa ũla mwanengie. Kĩla ndonya kũweta, ve mũsyaĩĩsya ũyu aweta nesa, kusema ukweli, vai mũndũ kwenda maandamano, lakini ve kĩndũ kĩtaa kũlasimĩka, nũndũ vai ũndũ ũngĩ vekwa. Wĩto ũla ndonya kumya nĩ kwa silikalĩ, yĩekane na emotions, yĩekane na mabishano. Ethĩwa wĩ mũtongoi, ekana na hasira, eka kwonany'a na ekana na masindano. Atĩ aa masye twĩkaa na kwĩasya ndũkeka, vaa veĩkwa ndwĩka. Twasya mbĩlũ nĩ nthũku, tũyĩola na kakoma. Masindano asu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Na nĩkĩtetheesye ũvalũku wa sukali mbingĩ mũno, ona Mbivilianĩ. Okay. Kwoou nĩ ĩvinda yĩla yaĩle silikalĩ yĩthukĩĩsya wasya wa Ngai, na ĩyĩtheesya, na ĩthukĩĩsya mwene nthĩ, na ĩyosa hatua ĩla yaĩlĩte, nĩ kana maũndũ makavikie kwa atĩ kwĩkĩka ũndũ vaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ kya mwiso ndimina, yes, nĩ kwasya kana ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, twĩ ĩtina wa Kalonzo. Na nĩenda kũtavya nesa siasa ila sya nthelu. Nĩnatavasya andũ ngamea o Raila ũyũ nĩ mũndũ emotional. Ona ethĩwa ti emotional mũno, afuasi make nĩ emotional. Nĩwetha atatethya nthĩ ĩno. Ngasya nake ũyũ ũngĩ onake nĩ emotional. Ũtongoi wa nthĩ ndwendaa andũ emotional. Nĩ ĩvinda ya Kenya masũanĩe na Akamba. Okay. Na tũithi ĩtina wa Kalonzo. Na twĩmanya kana Kalonzo nĩwe mũtongoi ũla ũtonya kũkwatany'a nthĩ ĩno ya Kenya. Nũndũ vala ũkũneena, we mwene aneenaa mũuo, mũuo. Lakini nĩwĩsĩ ona ng'ombe mboo nĩvavikaa vandũ ũkethĩa nĩyekya nthele nũndũ ĩkũthũkie. Kĩla kĩvo kĩngĩ kya mwiso, ethĩwa nĩ maandamano, twĩthwe na mũuo. Ndũkatate kwosa nduka yene, ndũkanange kĩndũ. Alright. Tembea na lelũ nesa. Na mwetha nĩ polisi na silikalĩ, nayo ĩlinde andũ aa mekũandamana, nĩ kana wĩse kwĩthĩa silikalĩ nĩyeew'a na nĩyatheesya ngarama ya maisha. Alright. Nũndũ ona biashara isu inavingwe nũndũ wa maandamano, syo inookĩtwe kũvingwa. Ti inavingwe nũndũ wa maandamano. Na ila ivingĩtwe nĩ mbingĩ mũno vyũ. Okay. Na Mũlolongo ala andũ ala nĩnengete fare makenũka Ũkamba, na ingĩ mũno vyũ ila itekalĩka. Nũndũ wa ngalama ya maisha kwambata ĩũlũ. Aya. Silikalĩ ĩtheesye ngalama ya maisha, na ĩthukĩĩsya mwene nthĩ ũndũ ũkwasya. Na vau kwavikwa vau, ĩndĩ Kenya ĩketha ĩ vandũ vaseo va kwĩkala. Aya, nĩ mũvea mũno Daniel Mutinda Ndwiki, MCA wa Mũlolongo, Syokimau Ward, mwanya ũngĩ ũka twĩkaendeea, na ĩndĩ ndiĩkwatie wĩna mĩsakwa yaku. Ĩĩ, nĩsĩ vaa mũvuko. Asante, enda ũkaũmange o mbola, nginya ĩla ĩngĩ tũkakomana. Mũndũ ĩ Justus Mũtukũ, tyo tũkamina ndatĩka ĩmwe na nusu nĩ mbeano. Kwa host witũ wa kĩvĩndĩ kĩno, Erastus. Mbee nĩtũnga mũvea mũno nũndũ wa kĩvĩndĩ kĩno, nũndũ vaa nĩ platform ĩla ĩtũnenga ũsĩthĩtanĩny'e na andũ maitũ me o kũla maĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩta manya Kenya yĩkwela va na twendete va. Nĩenda ũneenea kwa niaba andũ ma Makueni, nũndũ nĩsĩ nĩmasyaĩĩsye, nũndũ maatĩĩa Mũtongoi TV mũno. Kĩvĩndĩ kĩno nĩtwaneenesya maũndũ maingĩ mũno vyũ, na ndisũngĩa mũkũni ũla wakũna simũ kuma Mavĩndĩnĩ asya maandamano no nginya. Kya ũmũ-advise nĩ kana, ethwa nĩ nginya, enda vaaya Mavĩndĩnĩ police station ve OCS, enda wose valũa, waelesye maandamano nĩ ma kyaũ, na muuma va, mpaka va, mũnengwe security. Na ethĩwa na afuasi maku makũatĩĩe, matavye maikethwe me na any syĩndũ sya hooliganism, kwananga mali, kana maũndũ ma mũthemba ta ũsu. Kĩla kĩngĩ kwenda kũneenea nĩ ũvoo wa atongoi ala maitũ tũsakũĩte. Twaisya katika, nũndũ thĩna ũla wĩvo mũnene vyũ nĩ Finance Act ĩno ĩnasainiwa, ĩyongelile cost of living, wesa kwĩthĩa kwĩna mathĩna. Ndyelewa nesa mũno, maũndũ ma Makueni navinyangie mũno kũte kũu Masakũ. Masakũ kwĩ mbesa mũno, nasisya. Na kũya kwitũ Makueni kwĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ. Mbee nĩtũngĩa mũvea ma MPs ala makũnie against finance bill mũvea mũno ma Makueni. Okay. Na kyukyu nĩ kwonany'a kana me na tei na andũ ma Makueni, nũndũ kĩla kĩkwenda nĩ wese kwĩthĩa ene nthĩ mainavinyĩka mũno. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ kya mũthya nĩ vala ve the national leaders, kuma vala ve President Ruto na Raila Odinga. Ĩĩ nĩ message ĩla ndonya kũnengana, ethwa nĩmethukĩĩsye. Nĩmeũvikĩwa. Vala vavikie ũmũnthĩ, vai kya who is right and who is wrong. Who are chest thumping, kwĩkũna kĩthũi, ninyie kĩna, upendo sipendi sya mũthemba ũsu, siwe nthĩ na syekanwa nasyo. Okay. Nĩ kenda atongoi aa moke vamwe, moke maneenanie, nĩ kenda Kenya ĩendee. Yes. Kenya ĩkethwa yĩ vo, mate vo. All right. Finally, ĩndĩ yu, kwa andũ ma Wote, nũndũ nĩnĩsĩ nĩyo the epicenter ya protest ĩno. Nĩnangũmũkany'a kana ethwa nĩmũthi maandamanonĩ, mũikaengage polisi katika any syĩndũ sya hooliganism kana kũmakima, mwĩthe me peaceful, nĩ kenda wese kwĩthĩa no message yenyu nĩyavika. Kwoou nyendaa nĩvike vuvu. Okay. Na ndyasĩ nĩ kũseo, mwanya woneka ĩngĩ wa kĩvĩndĩ kĩno, ngethwa nĩ available kwondũ wa kũ-address issues ila sikwete andũ ma Makueni na Ũkamba witũ kwa jumla. Asante. Nĩ mũvea mũno Justus Mũtukũ, mũteti wa haki sya ene nthĩ, na nũndũ wa kũka ĩkũmbĩnĩ tũkũnaa ũu, nona twasonga nesa, ona kũtw'ĩka wĩ mũeni. Ũseo wĩthaa watĩĩe wĩ chini ya maji, lakini yu tũyakũna tũyamina nesa, nĩkwatia trouser na isi na mĩvuko mĩsakwa wĩ nayo. Wĩ sawa sawa. Kethany'a Wote. Kethany'a Wote mũno. Asante kũkethany'a. Mbatwaisye maandamano maikakimange polisi, nao polisi ĩka engage. Na ĩndĩ twĩkomina mũndũ ĩ Lois, kavyũ, twĩmine, na ĩndĩ masaa mayendie vyũ. Ndatĩka ĩmwe ti mbeanu, ũndũ ũsũngĩa ĩla ĩkũlyo ya Athi, na ũkũlĩtwe salimia kavyũ, muulize kama atafanya kazi na Wavinya, Samuel Musili. Ngalĩko sya Garissa. Mina ĩ ndatĩka ĩmwe kavyũ. Issue ya ũsĩ wa Athi nĩ aware na nĩnaĩ vo, na ĩ situation nĩ nthũku, na nĩkwatya ngĩmũsũngĩa nĩ kana ve ũndũ ũendee kwĩkwa. The president anaformie joint task force ya kũresolve pollution ya ũsĩ wa Athi, nũndũ nĩ kĩndũ kyumĩte kwasa. So, ve task force yĩna memba waziri wa kĩw'ũ na maũndũ ma mawĩthyũlũlũko vaa Masakũ, Waziri Catherine Mũtanu nĩ memba wa that board. Board, oh. Kajiado represented, Kiambu na Nairobi. So it's a joint task force yĩthĩtwe na ĩchairwa nĩ president, mosisye ũndũ ũsĩ wa Athi na Nairobi River sitonya ũthew'a ũkethĩka nitũmĩkaa, na nĩkwatya nĩ kana pia wĩthĩe tũtonya ũtethya andũ maitũ. Nĩtũendee kũ explore alternative way ya kũma provide kĩw'ũ, na nĩtũneethiwe na ũmbano Okay. na National Irrigation Team, tũisye ũndũ matonya ũkwata alternative kĩw'ũ away from the river, ũkethĩa nĩmaendeea kũĩma. Na kĩla kĩngĩ, Nenda tũmine yu. Nyie ndiendeea kũthuthya andũ maitũ twĩnthe ma mũuo, na ndi encourage Raila Amolo Odinga asyoke back to the bipartisan talks. Okay. Nũndũ syĩndũ syonthe ila mekũandamana syaĩ vau, na mayĩntha me au na maineenanĩsya vau tũsisye ũndũ tũtonya ũtethya Kenya. Alright. Yes. Na kwa andũ ma Masaku, I think it is not a case of me. Nĩ ithyĩ andũ onthe ma Masaku tũsisye ũndũ tũtonya ũnenge gavana Wavinya support, nĩ kana wĩthĩe Masaku nĩyasonga mbee. Okay. So, ti issue yakwa nĩ weka, Ĩĩ, kana, Masaku yonthe. Kana atongoi ala angĩ onthe, ona a ene nthĩ, Yes, yes. mamũnenge support. Na, okay, tũivoyanĩa ta atongoi, na tũikwatana onthe, i sub county syĩ nyanya, MP, governor, na MCAs, Alright. twaĩlye Masaku nũndũ ĩ kwitũ. Ĩĩ. Ngai ndamathime. Ĩĩ. Na atũandĩkĩe ĩla ĩngĩ tũkoka. Asante. Thank you. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Kaviũ Francis, ngalĩko sya Kĩnani Mathatani. Tũkoka ĩngĩ tũendeesye ĩkũmbĩ nĩngwĩa twĩkĩa koma, na nĩtwekĩa koma, na nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya twĩthi, ala maendete ũkoma, nĩsĩ kwĩ andũ me wĩanĩ, kwĩ andũ nthĩ ila maĩ no mũthenya, ala me ngalĩko sya Barcelona ta akina Cosmas, ngalĩko sya German, akina Mwende, na ala angĩ onthe ngalĩko sya Somaliland, kw'onthe. Na ĩndĩ mũvea wĩ mwanya kwa kũtamanya naitũ, tũkethĩana wakyumwa ũkĩte twekiwa yĩĩ. Nĩ mũvea kwake Joseph Kawinzi, mũkũni wa visa, director Madam Lois, maitetheanĩsya na Joseph Kĩtheka ĩkĩ ndongoi, na ĩndĩ Elizabeth Kanyiva, na ngalĩko ĩngĩ ya redioni. Wesaithĩa maũndũ me sawa sawa. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa niaba ya timu ĩsu yonthe nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.